Rasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak beuet dalam dayah han geupatéh amanah gurée, na peuet boh seubab-seubab binasa iman. Binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak deungoe dakwah lagée malam nyoe han geupatéh amanah gurée, juga na peuet boh seubab-seubab binasa iman. Manyang teuh peuet boh nyan teungku? Nyang peurtama, na mak, sebelum tahu diminta tahu, setelah tahu pura-pura tidak tahu. Nyang phon. Nyang keudua, belum tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu. Nyang keudua. Nyang keulhée, tidak tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak perlu tahu. Nyang keulhée. Nyang keupeuet, belum tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu. Nyan peuet boh seubab-seubab binasa iman. Maka ureuëng syik lôn tuan nyang ka trok keunoe beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, bék jeuet ureuëng binasa iman. Makna ureuëng binasa iman na mak ureuëng peukho. Geuteupeue judi, minuman, gelek, sabu-sabu huköm jih hareuem, tapi geusöm-söm, geupeubuet syik, geuboh nan peukho. Cuntoh peukho, lôn boh cuntoh nyang toe mak nyang meunan tuoh di droen. Sidroe ureuëng inong geulop tika éh meurumpok pijét lam tika éh. Ban meurumpok pijét lam tika éh, peue geukheun, "Geulét ko, kupatot hana teungeut, seumalam beungoh pijét dai that-that yub tika éh teuh." Iteubiet pijét saboh meuneupunyé nyan teuh. Lheueh neupunyé neucom. Lheueh neucom peue neukheun, "Geulét ma keu cukôp khieng lagoe bèe pijét nyoe." Boh ka tateupeue bèe pijét cukôp khieng keupeue tacom. Keuculi bèe pijét Banda Aceh bèe minyeuk angén, bèe pijét disinoe di Dalueng mak bèe minyeuk wangi nyang jeuet neucom. Óh tatanyong keupeue neucom cuda, hana kucom, regata teucom. Nyan geuboh nan peukho mak. Karena adat geutanyoe Aceh, poh pijét com bèe, poh gutée, tika adat Aceh. Ilôn watée muda-muda meu-eu gutée ngon Ibrahim dua lôn. Watée meurumpok ma gutée lam ulée, tip ingkong gutée, na jih. Nyan hana takheun, teukheun meukheun keudroe, nyan geuboh nan peukho mak dan ayah. Maka mudah-mudahan droe nyang ka trok keunoe mak beujeuet keu ureuëng deungoe dakwah, bék jeuet keu ureuëng peukho. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, droeneuh ka neuduek mak sadiyuek tenda jak deungoe dakwah. Tapi Imam Pengarang pernah geupeugah lé Imam Pengarang lam saboh kitab, "Laula lim-lim lakasura alim." "Laula lim-lim lakasura alim." Nyan kata-kata Imam Pengarang. Kata-kata Imam Pengarang mak rab siteungoh hadis. "Laula lim-lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Jadi, nyoe sibuk deungon karena-karena. Pakon hana kajak jok jak beuet aneuëk karena lôn hana péng. Pakon hana kajak dak bak dakwah beuklam lam gampông droe keu rumoh toe meulasah, pakon kajak bak dakwah karena ujeuen awai that-that maka han ék kujak lé. Pakon dikah hana kajak keu dibak syedara keu khauri baroesa diundang kah, alah cupo meutuwah sinyak sakét hase kujak. Jadi tanyoe sibuk deungon karena-karena. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Maka droeneuh ka trok keunoe mak ka neuduek siat macam-macam pikeran. Nyan na beuban maséng-maséng lagée ulôn tuan na beuban cit. Mi na beuban cit, diyuek seung jih laén beuban, diyuek seung nyoe laén beuban. Nyang kadang-kadang sira neuwoe neuteumanyong lheueh dakwah teuk, "I gata beutam ka na tajak bak dakwah na, cupo meutuwah kujak beuklam kuduek lam sagoe watée nyoe." Man na tadeungoe haba teungku peue teuma geupeugah beuklam, meusapeue tan teuingat keu cupo meutuwah kuduek keudroe susah aku. Sinong ka lhée uroe lhée malam sijok seuuem hana puléh-puléh tapatéh, i tanoh i blang dua boh pék treuk golom kupula. Bék lé nyoe pék keuneuk sinoe. Tanoh blang nyoe pék geukheun sinoe. Oh, meukrek geukheun. Daerah keudeh sagoe jih saboh pék geukheun. Tanoh blang dua krek treuk golom kupula, teuh ka tho ié hana kutu'oh peugah pih. I lakoe kupi hana ubah-ubah sagai akai kupeubeuté teuh. Nyang baroesa ka geucok HP kée 5 malam hana geuwoe-woe lhée ho geujak. Meupikeran ku simalam beungoh kuak deungoe dakwah beuklam kubawa gata peue na kudeungoe haba teungku kuduek keudroe ku. Macam-macam na beuban mak geutanyoe, teumasok ulôn tuan. Nyang keujeuet geutanyoe udeb nyoe na mak beureumacam-macam cara. Nyang peurtama, sidroe-droe lhée macam ureuëng mak. Nyang peurtama, waras tapi hana normal. Nyang keudua, normal tapi hana waras. Nyang keulhée, normal dan waras. Nyan. Na keujadian saboh mak beureujih watée ulôn tuan mantong muda-muda jak keumeutan dakwah Jalan Peurade Trienggadeng. Nyan, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Meunasah Sagoe Trienggadeng, akan kami adakan dakwah memperingati Maulid, lôn nyang tukang komentar. Geucukéh lôn tuan lé supir moto, "Hai, ka geusé kah siat keunoe bah kukomentar likée sigoe hawa ku," kheun po moto. I kamoe hana meuteupeue po moto nyan makna beuban hana surat moto, sapeue surat tan SIM tan sapeue han. Geukomentar lé po moto, igeusé u laén, supir laén. Jadi geubeudôh geucok mé komentar teuh. Teungoh geukheun komentar, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Desa Sagoe. Kami adakan dakwah memperingati Maulid, neujak beramai-ramai, penceramah Teungku Manur Peuseut dari Aceh Utara, neujak beramai-ramai. Teungoh mangat geupeugah haba, meudeuh lalu lintas bak teungoh jalan. Deungon hana sadar gobnyan mak, roh geuteunak lalu lintas bak mik. Ya lét ma cocok uroe yak deungon that geulik asèe sapeue surat ikée tanyoe ka kumat hana meusim pih droe kuroe nyoe. Trok keunan bak jalan peuradai, seutôp moto lintas. Piôh lé. Ah, toh surat. Pane surat pak kamoe komentar dakwah. Masalah droe komentar dakwah hana kutam nyang neuteunak kée nyoe pakon. Rupanya watèe geuteunak lalu lintas di supir moto nyan tuwoe geugeusé mik mak sampéng. Atoran watèe geuteunak lalu lintas ka geugeusé mik u sampéng, kareuna na beuban di gobnyan ka geuteunak aju bak mik. Ka kamoe keunong drop moto payah woe ngon tapak deungon komentar dakwah. Jadi nyang geuboh nan ureueng waras tapi hana normal. Nyang saboh macam treuk normal tapi hana waras. Nyan ureueng tamong jén. Nyang keulhèe normal dan waras. Nyan soe gurèe geutanyoe para ulama-ulama waras dan normal. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe dan neudeuek siat neujak deungoe dakwah, mudah-mudahan dakwah lôn tuan manfaat hendaknya. Nyang keudua mak, malam nyoe hana trép lôn tuan dong di hadapan droeneuh mi, kareuna lôn tuan leulah that-that hana pri-pri dakwah tiep malam. Lôn tuan woe di Cirebon, dakwah lôn tuan di Jim-Jim. Dari Jim-Jim lôn tuan balek lom, dakwah lôn tuan ka Padang Tiji. Malam barosa lôn tuan dakwah di Blang Pidie. Alèh dari Blang Pidie woe lom keunong u Aceh Rayeuk, beuklam malam baroe mak keudeh u Peukan Bilui. Beuklam dakwah lôn tuan di Gampông Reuloh, Kota Banda Aceh. Aceh Besar, Gampông Reuloh. Nah, Gampông Reuloh na saboh gampông geuboh nan Gampông Reuloh, toe meulinggoe wali lam peunurot. Malam nyoe keunoe, malam singoh keudeh Sibreh, hana pri-pri dakwah tiep malam. Bahkan seumeujak dakwah nyoe lôn tuan mak trauma lôn that-that, daerah Aceh Rayeuk mak cukup beda lagèe daerah geutanyoe di Pidie. Di gampông Aceh Rayeuk mak le macam-macam nan gampông. Peunah trok telepon bak lôn tuan, mak nyang hantom peunah tuan deungoe, droe hantom deungoe cit, cukup ngeuri mak. "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Kamoe Teungku ureueng lam kubu." "Astaghfirullahalazim, soe jok nomor HP lôn lam kubu, ya Allah Tuhanku." Lôn tanyong ramé ni sinan, "Ramé kamoe Teungku sinoe." "Bèk lé nyoe pulang jeurat kon Teungku, masyarakat lam kubu meuundang Teungku sigoe keunoe trok lam kubu tuan dakwah mak." Ah, lagèe beuklam mak, ulôn tuan dakwah di Gampông Reuloh. Malam barosa geutelepon lôn tuan di Teungku Geuchik, "Assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn tuan Geuchik Reuloh Teungku." "Astaghfirullahalazim, na Geuchik nyang ka reungong lom." "Pakon Reuloh neupak Geuchik?" "Kon lôn tuan Reuloh Teungku, nan gampông Reuloh, beuklam tuan dakwah di Reuloh mak." Malam nyoe ka trok keunoe. Peungalaman lôn tuan mak, seumeujak dakwah beureumacam-macam lôn tuan kalon daerah Aceh mak. Lagèe malam barosa di Jakarta leubeh le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Alèh nyan di Langsa Aceh Timu mak, daerah gampông Pujak Paya Bujok leubeh le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Beuklam lôn tuan kalon di Gampông Reuloh leubeh le ureueng inong ngon ureueng agam deungoe dakwah. Ya, lôn tuan kalon peungalaman. Alèh nyan lôn balek keudeh Kuta Pajan, di Kuta Pajan leubeh le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Ho saja tajak le ureueng inong mak. Maka alhamdulillah nanggroe geutanyoe ka geubri keumajuan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang na ramé ureueng agam na mak dua boh teumpat lôn tuan kalon. Nyang peutama rumoh sakét jiwa, nyang keudua peunjara. Nyan ramé ureueng agam ngon ureueng inong mi dan ayah. Maka mudah-mudahan malam nyoe geutanyoe tadakwah siat mak walaupun keuadaan ujeuen beugeubri manfaat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hadirin kaum muslimin ureueng syik lôn tuan bandum, nyang keulhèe mak lôn lakèe meu'ah bak droen, kadang-kadang bak lôn tuan peugah haba treuk, halôh bak lôn tuan peugah gasa bak droen nyang deungoe, ataupun gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droen nyang deungoe. Kareuna bahasa Aceh nyoe beda-beda. Tajak u Aceh Timu laén bahasa, Aceh Pidie laén bahasa, Aceh Selatan laén bahasa. Tajak keudeh u Takengon laén lom bahasa. Nyan. Beda-beda bahasa nanggroe geutanyoe mi dan ayah, maka lôn lakèe meu'ah keupada ureueng syik lôn tuan. Jadi hadirin kaum muslimin, mak dan ayah ureueng syik lôn tuan bandum, malam nyoe tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, na ureueng tanyong bak ulôn tuan, "Hai Teungku, pakon geupeugét Maulid di Aceh 4 buleuen meuturot-turot, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir? Pakon geupeugét Maulid bak nanggroe geutanyoe 3 buleuen meuturot-turot?" Kareuna meunoe mak, geucok keusimpulan lé ulama Aceh geupeugét Maulid 4 buleuen meuturot-turot nyak tateumeung khanduri keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang mulod peurtama geutanyoe pala pula padé lam blang gohlom panen, gohlom jeuet takoh padé, tapeugét mulod keudua. Dalam buleuen mulod keudua, kadang-kadang peugawée nagri teuseuntai gaji gohlom meurumpok péng mak, tapeugét mulod keulhée. Dalam buleuen mulod keulhée, kadang-kadang geutanyoe Hai mak, sakét aneuk, hana keuseumpatan lom, hana seuhat sinyak teuh lom, tapeugét dalam buleuen mulod keupeuet, sampoe 4 buleuen meutrôt-trôt, Rabiul Akhir, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, nyak tateumeung khanduri mulod keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe mak na deuh neudeungoe lôn peugah nyoe? Na deuh neudeungoe? Ha, sabab nyoe ka agak meuganggu bacut bak tapeugah haba, ka suara seng. Deuh neudeungoe kan? Deuh. Jadi droeneuh ka trok keunoe mak, syarat peugah haba na mak na dua macam. Syarat peugah haba. Nyang peutama beuna ureuëng peugah, nyang keudua beuna ureuëng deungoe. Miseue neupeugét podium ngon lagak lagée nyoe, neuundang lôn tuan keudeh-keudeh dari Banda Aceh keunoe, neuyue peutatoe bak lôn tuan 2 jeuem, ureuëng deungoe meusidroe watan. Lôn peugah haba sidroe woe lôn. Nyan pungo teungku mak, pungo teungku geupeugah haba sidroe woe. Ataupun neupeugét podium lagée nyoe ngon lagak that-that na mak. Hana neuundang teungku, neujak duek droe, neuyue seung, neujak deungoe mantong hana ureuëng peugah. Nyan pungo droeneuh. Malam nyoe syarat peugah haba ka seb na ureuëng peugah dan na ureuëng deungoe. Ka seb syarat peugah haba. Walaupun hana ramé, tapi ka seb syarat. Nyan syarat peugah haba na dua macam, beuna ureuëng peugah dan beuna ureuëng deungoe. Nyang keudua mak, haba na peuet macam. Haba na lhée macam. Nyang toh lhée macam. Nyang peutama na haba tan buet. Nyang keudua na buet tan haba. Nyang keulhée na haba na buet. Nyoe saboh-saboh lôn keuneuk peuleueh, lôn keuneuk tanyong bak droeneuh mak. Nyang peutama na haba tan buet, haba rayeuk that-that, buet meusikrek tan. Na teusoe mak? Hana. Tem soe. Nyan raya haba tan buet, tem soe. Ha, drom soe na. Nyang keudua na buet tan haba. Buet rayeuk that-that, haba meusikrek tan. Na teusoe mak? Hana cit. Pancuri mak hai. Di pancuri rayeuk that-that, buet haba meusikrek tan. Neukalon lagée pancuri jameun di ék keudeh rumoh, jiteutah bintéh saboh bidang. Ipeuteun padé limong naléh. Hana geuthée lé po rumoh. Isungkét leumari, icok méuh 10 manyam, meugroe-groe po rumoh teungeut. Itamong pancuri keudeh bak anjong bu, dipajoh bu lam kanot, diseungeung keungkeut bak salang, hana geuthée lé po rumoh. Nyan icok adang kanot bacut dicét bak muka po rumoh bacut sapo. Bak muka bu aneuk miet bacut, bak muka ma aneuk miet bacut dicét adang, hana geuthée, meugroe-groe teungeut. Nyan buet pancuri. Na buet tan haba. Alèh nyan singoh beungoh ban geubeudôh po rumoh poh 5 beungoh ban geukalon bintéh saboh bidang ka ipeutrön lé pancuri. Padé limong naléh teudong bak eumpang hana lé mak. Méuh leumari ka isungkét leumari, icok méuh limong manyam. Geupeudôh po rumoh geutanyong bak lakoe, "Hai bu, neubeudôh ilée peue? Hana neuthée rayeuk that-that buet beuklam." "Peue buet?" "Yé bintéh saboh bidang ka jiteutah lé pancuri, beuklam padé limong naléh ka lheueh ipeutreun, méuh-méuh ka lheueh icok, hana neuthée." "Bupane kuthée mai kée poh 1 malam kuéh mai gata hana tathée." "Idong kuthée pancuri ék rumoh beuklam hana tajalok, ku pancuri kupike mie kréh kroh beuklam." Nyang keujeuet mak carông that ureuëng jameun geuboh nan pancuri ék rumoh kréh kroh. Nyan nèk tanyoe boh nan jameun, pakon geuboh nan kréh kroh nyan bahasa Aceh meubalek mak. Kréh kroh óh taulang koh kréh. Pakon kréh kroh keuneuk koh kréh teuh. Kréh kroh koh kréh, koh kréh kréh kroh. Nyang keujeuet eunteuk malam watée neuwoe rumoh teungoh-teungoh neudeungoe kréh kroh neupugoe aju abu aneuk miet. Neubeudôh hai abu hana kuteupeue kréh kroh lé keuneuk koh kréh droeneuh. Nyan bahasa ureuëng jameun. Nyan na buet tan haba. Nyang keudua. Nyang keulhée mak na haba na buet. Nyan nan teusoe. Na haba na buet. Nyang takeuneuk peugah malam nyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na haba na buet. Keutika geupeurintah bak geutanyoe geuyue seumbahyang, Rasulullah sendiri beungkak gaki mak bak geuseumbahyang. Keutika Rasulullah geuyue sayang keupada aneuk yatim, droe geuh sendiri yatim. Keutika Rasulullah geuyue meuseudeukah, mak droe geuh ureuëng meuseudeukah. Keutika Rasulullah geupeurintah bak umat, "Hai umat lôn, gata tajak meutani-tani keudroe," Nabi ureuëng tani mak. "Hai umat lôn, tadagang-dagang keudroe," Nabi ureuëng dagang. Maka peue saja nyang geuyue lé Nabi bak geutanyoe na buet Nabi. Maka di antara dua macam perbuatan Nabi yang paling geusayang Nabi, maka ureuëng dagang, ureuëng tani, leubeh mulia unsur tani daripada unsur dagang, geupeugah Rasulullah. Contoh, tacok contoh saboh. Neubeudôh droe neujak keudeh u Trienggadeng bak syedara meulasah sagoe. Itanyong di syedara neutrok Trienggadeng, "Pajan neujak, Cuda?" "Jak nyoe, hai macut meutuwah." "Wak saweue droe neusiat, man pajan neubalek keudeh?" "Bèk na halangan poh 11 uroe payah kubalek aju, sabab singoh na khanduri gampông." "Alah, aju po meutuwah hana sapeue na pakri. Nyan na beureuh leukat dua neuk ban kukoh padé barô, ijok beureuh leukat dua ré, mak mulia that-that ureuëng tani." Neubeudôh neujak keudeh u Garot, meurumpok syedara, "Pajan trok macut?" "Jak nyoe." "Hana sapeue na, aju po meutuwah, nyang na empieng dua neuk neupuwoe keudeh, hana keumudahan nyang keu nyan." Neubeudôh neujak keudeh u Jeunieb, meurumpok syedara, "Pajan tajak nyak?" "Jak nyoe, aju po." "Pajan tabalek keudeh?" "Gata keudeh u Sigli, meubèk na halangan singoh." "Alah, aju po meutuwah, hana sapeue na, boh timon dua boh neupuwoe, neukrut-krut keudeh lam puasa neupajoh." Mulia that-that mak ureuëng tani. Maka Rasulullah sendiri peue nyang geupeubuet keudroe nyang geuyue bak geutanyoe. Nyan, ureuëng tani mulia that-that. Neubeudôh neujak keudeh Banda Aceh mak, na syedara neuh cukup kaya, ka ipeunayong dua boh toko di Mukat. Nyang saboh toko kulkas, nyang saboh toko treuk TV. "Pajan trok keu nyak mak eh?" "Jak nyoe polem." "Pajan ka balek keudeh Sigli?" "Bèk na halangan singoh beungoh, na geukheun mak kapuwoe TV-TV saboh." Nah, hana. Tabeudôh tajak keudeh Gampông Barô Banda Aceh, "Pajan trok keu Daud?" "Jak nyoe macut." "Pajan tabalek, pajan trok keunoe mak Daud?" "Jak nyoe apa." "Pajan ka balek keudeh u Sigli?" "Bèk na halangan singoh, kapuwoe kulkas saboh." Na ikheun? Hana. Maka dipeugah Nabi, unsur tani ngon unsur dagang leubeh mulia unsur tani daripada unsur dagang. Nyan haba Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam, mi dan ayah. Maka malam nyoe tapeugét memperingati kelahiran beliau ureuëng syik lôn tuan bandum. Hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, droe nyang ka trok keunoe neuduek sama keusabaran, bèk treb sagat lôn tuan hana treb tuan deng. Nyang keudua mak, lôn lakée meuáh bak droeneuh, hana treb lôn tuan peugah haba di hadapan ureuëng syik lôn tuan, kareuna lôn tuan leulah that-that, mi dan ayah. Jadi hadirin kaum muslimin, ureuëng syik lôn tuan bandum. Na ureuëng tanyong mak bak lôn tuan, "Hai Teungku, pakon man di Aceh geupeugét memperingati Maulid keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana geupeugét Maulid keu Nabi Adam sigoe-goe? Nabi Adam kon nabi cit, pakon hana Maulid Nabi Adam?" Bahkan lam seurati Aceh mak pernah geukarang lé Syekh Amphon Maé dalam seurati Aceh. Nadam Syekh Amphon Maé lam seurati Aceh dalam bahasa Padang. Nyan irama jih meunoe. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sebelum umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Sigohlom na manusia ateueh donya nyoe mak, Adam dan Hawa ka na lam syeuruga. Pakon di Aceh geupeugét Maulid keu Nabi Muhammad, hantom pernah geupeugét Maulid keu Nabi Adam? Nyan na ureuëng tanyong bak lôn tuan. Jawaban jih meunoe mak, payah tajaweueb ngon iéleumé manték. Daerah nanggroe geutanyoe, nanggroe Aceh mak, na padub macam boh kayée watée ka tuha geuboh nan ruek. Daerah lôn tuan di Trienggadeng ruek cit geupeugah, contoh, boh pineung ruek, boh mé ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek. Ateueh nama geuneuk cok keu beujéh geuboh nan ruek, ruek, ruek mandum. Pakon di u ka geubalek nan uriek, hana geukheun uruek? Di u ka riek di jih, pakon hana geukheun uruek? Hanjeuet geuboh nan nyoe uruek, leubeh awai geukueh tanoh geuboh nan uruek. Uruek sawét, uruek coklat, uruek pisang, leubeh that uruek jih geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét Maulid Nabi Muhammad, pakon hana geupeugét Maulid Nabi Adam, pakon geupeugét Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Maka geupeugét memperingati Maulid mak di Aceh 4 buleuen meuturot-turot. Nyang keudua, seubab-seubab geupeugét memperingati Maulid di Aceh mak, tanyoe hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe tacok rot Saidina Ali lé. Meunikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Saidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak ataupun Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggai Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe u Aceh. Maka meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, geutanyoe hana jiôh keuturonan mak ngon Saidina Ali, tujoh boh keuturonan bansa Aceh nyoe deungon Ali bin Abi Thalib. Maka tapeugét memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang cukup tasayangkan mak, Maulana Ishak rhot keudeh Gayo. Karena pengaruh di Aceh beda-beda bahasa, gadôh sejarah di Aceh. Leubeh-leubeh lom tanyoe Aceh nyoe mak, kadang-kadang ureuëng ubah-ubah bahasa. Karena tanyoe Islam ta-Acehkan, kon Aceh ta-Islamkan. Contoh, taboh nan aneuk Teubarda. Teuhôi Beureudan. Taboh nan aneuk Teu Ismail, Teuhôi Si'e. Nah. Taboh nan aneuk Teu Aisyah, watée kuliah u Banda Aceh keudeh, ikirém SMS bak cowok, Iin. Taboh nan aneuk Teu Marzuki, watée ka rayeuk jak kuliah u Banda Aceh, ikirém SMS bak cewek, taboh nan aneuk Marzuki, watée tuha ka rayeuk jak kuliah u Banda Aceh, ikirém SMS bak cewek jih, iboh nan Iki. Ha, taubah-ubah nan. Itanyoe Islam ta-Acehkan, bukon Aceh tanyoe Islamkan. Tatanyong bak sidroe ureuëng, pane neuwoe, cupo lôn woe Meulaboh, ho rot neuwoe, rot Geurutée, kon Geurutée mak. Bahasa ureuëng jameun geuboh nan Guru Geutée. Karena dua boh kubu di ateueh pucak Gunong Geurutée nyang cukup keuramat, hantom peunah tho ié bak kubu nyan mak, geuboh nan Guru Geutée. Tabalek nan taboh Geurutée. Pane neuwoe, cupo lôn woe Banda Aceh, ho rot neuwoe, rot Gunong Seulawah, kon Seulawah mak, salawah, seulaweuet keu Nabi. Maka geutanyoe nyoe mak dan ayah, le that taubah-ubah bahasa geutanyoe. Nyang cukup tasayangkan Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Pengaruh bahasa di Aceh beda-beda, gadôh sejarah di Aceh. Tatanyong bak sidroe ureuëng, pane neuwoe, cupo lôn woe Takengon. Pat tinggai droeneuh Takengon? Di Gampông Itak. Ha, geuboh nan lé ureuëng Gayo Gampông Itak. Padahai Maulana Ishak ataupun Kerajaan Ishak, geuboh nan lé ureuëng Gayo Gampông Itak. Padahai Maulana Ishak, Maulana Ishak nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur, Maulana Ishak hai mak nyang peuislam Raja Cina, nyan dum mak mulia nanggroe geutanyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, sehingga geutanyoe mudah-mudahan deungon na tapeugét memperingati Maulid ureuëng chik lôn tuan bandum, tateupeue sejarah Nabi. Pakon geuboh nan memperingati, mak? Memperingati peuingat. Makna peuingat di tanyoe karena hana takalon. Kon lagée jameun nyoe, jameun ka canggih neukalon. Nyoe dakwah geutanyoe malam nyoe jeuet takalon 17 thon keu ukeue, karena HP, karena kamera. 17 thon keu ukeue mantong jeuet takalon. Contoh, tabloe HP saboh Banda Aceh, tapeuduek ateueh meja makan, dicok lé aneuk, diteugon-teugon, diteugon-teugon HP lé aneuk. Plak, teubiet gamba saboh cukup indah. Mak, nyoe pane gamba mak cukup lagak peumandangan krueng ié meugulong-gulong batée lam krueng dum. Cok lé mak ikalon, oh, nyan ka treb that gamba nyan nyak, 17 thon nyang ka u likot. Man nyoe krueng teuh mak, krueng batée li aneuk, nyoe 17 thon ka u likot. Man imak teuingat neugama nyoe, peue han teuingat keu lôn, ka na kujak keunan. Man nyang duek ateueh batée nyoe soe mak? Nyan nyang duek ateueh batée meugeureumbang ôk nyan mak watée muda-muda SMA glah 2 beureuji. Oh, lagak that-that mak mantong. Lagak aneuk watée nyan mak mantong SMA. Itanyong lé aneuk nyang keudua, nyan nyang dong padub bak seukée tumpang keuieng soe mak? Nyan yah keuh. Yah nyoe mak, yah keuh. Ka lheueh neumeukawen mak ngon yah, gohlom geujak mé kée sabé batée iliek asai uroe leuha hai. Han kujak beungéh keu yah keuh. Ha, iteuôt aneuk nyang tuha, mai lôn watée nyan pai keu mak dikah langkeh luwa yah keuh mantong. Nyang maksud na mak deuh takalon bak HP. Tapi memperingati keulahiran Rasulullah mak, meunyoe hana tapeugét lagée nyoe han tateupeue sejarah. Maka tapeugét memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kon lagée nèk geutanyoe jameun mak, kadang-kadang nèk geutanyoe jameun carông. Geuhayôn teuco, geucok teuco keu peuéh lam hayôn, geumeunazam keu Nabi. Maka aneuk Aceh jameun mak 7 thon ditreun hayôn, ka jeuet meuseulaweuet keu Nabi. Aneuk Aceh jameun, tabeudôh tajak intat aneuk keudeh bak dayah, ka malém di rumoh ilée beuet alif ba ta sa sampai Fatihah, hana hék lé gurée. Inoe hana lé mak alif ba ta sa, pih intat keudeh bak gurée ka beda. Teuingat lôn tuan, mi chik lôn tuan geuhayôn teuco, adék lôn tuan lam hayôn. Geumeunazam mak mantong teuingat lôn. Geucok teuco geupeuéh lam hayôn, geukheun geumeunazam bak hayôn. Aneuk Nabi ôn na tujoh droe, beutateusoe wahé taulan, nyang phon Kasim, dua Abdullah, keulhée Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong ôn Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah, peuet droe inong ôn dua droe agam, bak mak nyang phon Tuan Khadijah, nyang keutujoh ôn nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe ôn aneuk Nabi. Wajéb turi wahé taulan, soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Teungeut teuco lam hayôn geubeudôh mi chik geujak rhah ija keudeh u mon. 7 thon aneuk Aceh di éh lam hayôn mak, óh treun hayôn ka jeuet meuseulaweuet, ka jeuet meunazam keupada Rasulullah. Nyan ureueng hayôn jameun mak. Jinoe hana lé mak tameuhayôn aneuk meunan ngon lagu-lagu dangdut, ngon alat-alat musik ka na bak hayôn, han sapat lagée jameun lé. Malah kadang-kadang geucok aneuk geubéh lam hayôn geumeulagu-lagu keudroe. Kau pergi tanpa pesan, kutunggu tiada datang. Di mana kau kini? Di mana kau kini? Aku tak bahagia lagi. Aduh, du, du, du. Nyan cara hayôn aneuk jinoe mak lam kota-kota. Mak lalu lagu-lagu laén. Kon meunan seubeunajih geuyue meunazam nyan iteupeue lam namiet sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan neukalon nazam peutama, aneuk Nabi na tujoh droe, beutateusoe wahé taulan. Nyang phon Kasim, dua Abdullah, keulhée Zainab, peuet Ruqyah, nyan aneuk Nabi. Nyoe malam nyoe mak lôn keuneuk peugét lotre sat ngon droe lé saban lagée beuklam. Soe na aneuk inong nyang tingkat glah 2 SD lam gampông geutanyoe sinoe? Soe na aneuk inong nyang glah 2 SD nyang nama Zainab ngon Hindun, ci ék sat ateueh podium nyoe mak lôn keuneuk bri hadiah. Soe na? Soe na? Tingkat glah 2 SD. Nyang nama Hindun ngon Zainab, soe na? Nyan na péng upat sajan ku. Na, ci ék takeunoe. Na, hana barang lé. Ka jeuet cit, ureueng inong hana, aneuk agam. Soe na aneuk agam nyang tingkat glah 2 SD nyang namanya Kasim? Lôn keuneuk jok péng 200, ci peuék takeunoe. Hana lé mak nan-nan lagée nyan. Malah taboh nan aneuk teuka lagée nan ureueng, taboh sikhan nan moto, sikhan nan ureueng, taboh nan Damri Yati, Damri moto, hai mak hai. Yati sikhan nan ureueng. Nyang ladôm ureueng watée keuneuk lahé aneuk phon geuhôi lakoe bang neuduek, that bang laén that peurasaan geutanyoe. Sang-sang sinyak nyang kumamé nyoe sang-sang óh lahé agam bang. Meunyoe beutôi-beutôi agam neuboh nan sinyak, neuboh nan droeneuh bacut, nan lôn bacut bang beuh. Kiban cara meukuboh buroh nan gata bacut, nan lôn bacut, nan droeneuh Umar bang, nan lôn Ramlah, neuboh laju Uram. Umar Ramlah, óh rayeuk Uram klo. Apabila lahé aneuk, Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhée peukara. Peurtama phon nama beuceudah bak ék meutuwah, óh tameuhôi beujeuet keu doa, taboh nan aneuk teuma lagée nan Nabi mi. Teuma nyang keudua, cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan reda. Teuma nyang keulhèe, tajak jok jak beuet, yôh meununtut keudéh bak ulama, nyan hak ayah. Tapi hana peue-peue geuboh nan lé mak sigoe-goe, hana masalah asai gét-gét nan mak. Taboh nan aneuk nyang lagak-lagak, nyang indah-indah, nyang geuyue lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet di tanyoe nyoe mak, nanggroe Aceh nyoe mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, mi, peunoh deungon adat istiadat. Neukalon aneuk-aneuk Aceh jameun, teuingat lôn tuan aneuk Aceh jameun tingkat 12 thon umu ka carông magun, carông peugöt hiasan. Tingkat muda-muda lôn mak di Aceh peulami hana geusewa, mak geupeugöt keudroe geupeulami. Idang sangè geupeugöt keudroe, boh langgôi geusanggôi keudroe, ureueng jameun carông that-that. Nyoe di Aceh hana lé mak boh langgôi ngon boh langai sigoe gadôh. Di boh langai hana lé lam blang, di boh langgôi pih hana teupat bijèh piléh. Ka gadôh sigoe gadôh. Maka kadang-kadang aneuk Aceh jameun carông that-that, watèe mak geupih aleng, geupih alan, aneuk peuduek sampéng, duek nyan sampéng mak. Beujeuet wan ibu. Watèe mo u blang, beujeuet teun apam, óh buleuen Isra, beujeuet teun leumang, óh buleuen Ramadhan, beujeuet teun timphan, óh uroe raya, beujeuet teun boh lu ngon kuéh bengkang, beuék peusaban ngon kuéh luwa, beujeuet teun lontong ngon saté matang, beujeuet teun reunang ngon kuah daleuca, beucarông magun, peugöt hiasan, óh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet ceumeucop, óh deungon wéng kilang, óh jampang-jampang, musibah teuka, tapeugöt wirid, óh meu'en arisan, óh jampang-jampang, musibah teuka, beujeuet seumula, watèe mo u blang, beujeuet teun empang ngon manyum tika, peugöt keulompok, óh lakèe bantuan, peugöt kumpulan ibu PKK, peugöt mak keusatuan-keusatuan lam gampông mi dan ayah nyak carông tapuwoe adat istiadat keumbali di Aceh. Nyan beujeuet wot ié bu watèe mo u blang, beujeuet teun apam walée buleuen Isra. Isinoe na muphom mak mantong apam? Muphom, muphom apam, kan apam nyan adat Aceh mak. Geuboh nan lé ureueng Aceh trok keunoe geuboh nan apam, padahai kon nyan nan mak. Nan kuéh nyan hai mak geuboh nan afwan lé ureueng Arab. Geuboh nan afwan. Pakon geuboh nan afwan, makna afwan meu'ah. Pakon geuboh nan meu'ah, di kota Makkah soe saja nyang bersalah dengan hukum agama mak, melanggar dengan hukum adat kota Makkah, geudeunda 100 apam. Man pakon teungku geudeunda 100 apam, pakon han ngon timphan mantong? Hanjeuet mak, timphan mangat tapeugöt, apam payah bak tapeugöt. Apam hanjeuet balek di jih, tabalek apam meubalek donya. Maka apam mak diyueb bèk angoh di ateueh meumasak. Ha, geuboh nan apam. Ulôn tuan di Gampông Barô baroesa mak lôn peugöt adat teut apam sigoe, ubena ureueng inong Gampông Barô teubiet mandum jak teut apam. Soe saja nyang carông teut apam hadiah meurumpok kompor gas saboh. 17 droe ureueng inong teut apam mak, meusidroe han tem leukang bak punggong beulangong. Nyan dub mak. Nyan apam. Apam nyoe mak dari Arab geumè keunoe. Trok keunoe u Aceh geuboh nan apam. Ulôn tuan na lôn tuan rawaron kota Makkah peuet uroe peuet malam ngon Abu Paya Pasi mak. Lôn tuan teumpat lôn tuan pajoh apam ureueng Arab. Apam ureueng geumè dari Abu Paya Pasi. Lôn tuan kalon mak apam ureueng Arab hana saban lagèe apam ureueng Aceh. Apam ureueng Arab óh lheueh rayeuk tubai. Nyan adat kota Makkah. Itanyoe óh lheueh ubit lipéh. Geuboh nan apam, di Arab geuboh nan afwan. Jadi kuéh nyan kuéh adat beujeuet trok bak tingkat nyan ureueng chik lôn tuan mandum. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe nyoe di Aceh peunoh deungon adat istiadat. Nyoe jinoe mak bèk lé takheun tapuwoe Islam keunoe u Aceh thon 45, malèe thon 74 hanjeuet tapeugisa lé. Padahai nanggroe tanyoe cukôp mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, mi dan ayah. Untông geutanyoe lahé bak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai kata geupeulahé tanyoe bak umat Nabi Musa mak, mungken meusidroe teuh lé. Nyang keujeuet udép tanyoe dalam donya nyoe na mak, na peuet macam. Teuh peuet macam. Nyang peutama geuteukeudi lé Allah, tapi hana geuridha. Nyang keudua geuridha lé Allah, tapi hana geuteukeudi. Nyang keulhèe geuridha dan geuteukeudi. Nyang peuet hana geuteukeudi dan hana geuridha udép tanyoe lé Allah. Manyang toh peuet boh nyan teungku? Nyang peutama geutanyoe geuteukeudi lé Allah hana geuridha. Contoh, miseue na aneuk muda gampông nyoe di aneuk muda gampông nyoe mak dimeujudi, mabök sabu-sabu, Geudrop lé teungku keuchik geumé keudéh lam meunasah. Gét that ka peumalée gampông di kah lheueh ka meuzina. Barosa ka peumalée gampông, didrop lé peulisi, kujak peuteubiet kah lam kantô peulisi. Ahli nyan ka kapuwoe sabu-sabu dari Malaysia keunoe, malée that-that gampông. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Teungku keuchik, droe lagée ureuëng hana meuiman keupada Allah. Ilôn meuhana geuteukeudi lé Tuhan hana roh kumeuzina barosa. Meuhana geuteukeudi lé Tuhan lôn hana roh kumé sabu-sabu barosa. Meuhana geuteukeudi lé Tuhan lôn hana roh kupoh gob. Kana geuteukeudi lé Tuhan maka roh kupeubuet. Droe lagée ureuëng hana meuiman keupada Allah," dikheun keu teungku keuchik keu teungku imum. Nyan mak geuteukeudi tapi hana geuredha lé Allah. Geuteukeudi tapi hana geuredha. Nyang keudua geuredha lé Allah tapi hana geuteukeudi. Nyan soe? Abi Thalib mak, Abi Thalib. Abi Thalib mak geuteukeudi lé Allah. Geuredha lé Allah tapi hana geuteukeudi. Keutika keuneuk abéh Abi Thalib mak geumoe ulée lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Abuwa, le that-that neubantu peujuangan lôn, Abuwa. Nyoe keunang-keunangan lôn keuneuk jok keu droeneuh, Abuwa. Neuci kheun sikrek, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.'" Geuajak lé Nabi Muhammad, geupeuntat Abuwa keuneuk abéh Abi Thalib. Keuneuk meugrak mak lidah Abi Thalib keuneuk kheun la ilaha illallah, geubantah lé Abu Lahab. "Nyak Leb, bék sagai-sagai ka kheun nyan meutuwah. Seusat kata-kata Muhammad, Lata dan Uzza bék tuwoe ka kheun," geupeuingat lé Abu Lahab. Nyang keujeuet mak, watée watée na ureuëng meuninggai, hai mak, tapeuntat ureuëng keuneuk meuninggai, bék na Abu Lahab di sampéng. Nyan, bék na Abu Lahab di sampéng. Geukheun lé Nabi Muhammad, "Abuwa, kadang-kadang hana tem kheun, 'Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah,' kana roh nan lôn. Neuci kheun sigoe, 'La ilaha illallah.'" Keuneuk meugrak mak lidah Abi Thalib keuneuk kheun la ilaha illallah. Geubantah lom lebat, "Nyak Leb, bék sagai-sagai ka kheun, Lata dan Uzza bék tuwoe." Maka Abi Thalib mak hana deh kheun la ilaha illallah. Nyang keujeuet geutanyoe mak, peunteng that-that watée keuneuk jak woe bak Allah. "Laqqinu bi mautikum bi kalimati la ilaha illallah." Ajarilah kepada orang yang akan mati dengan ucapan la ilaha illallah. Ilôn pernah mak lôn peuntat ureuëng maté sigoe hana lôn peugah teumpat dan hana lôn peugah tuan soe, soe ureuëng jih. Watée keuneuk abéh mu lôn peuntat, "Apa, bék tuwoe-tuwoe neukheun asyhadu an la ilaha illallah." Geujaweueb, "Han jeuet kukheun lé Teungku Andit." Yeh. Han jeuet kukheun lé Teungku Andit, jeuet lé goe neukheun. Pakon asyhadu an la ilaha illallah han jeuet neukheun? Kadang panyang that-that, neuci peusingkat mantong. La ilaha illallah. Cit kheun apa? Han jeuet kukheun lé Teungku Andit. Han jeuet kukheun lé Teungku Andit, pakon jeuet neukheun? Pakon la ilaha illallah han jeuet neukheun? Kana hana biasa barokon mak. Han mungken jeuet takheun takheun abéh mu. Maka Abi Thalib mau teugeupintat lé Muhammad, "Abuwa, kadang-kadang malée neukheun nama lôn, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Neuci kheun sigoe la ilaha illallah." Keuneuk meugrak mak lidah Abi Thalib, han jadeh geukheun, geubantah lé Abu Lahab. Krok rukung Abi Thalib mak, geuwoe bak Allah, teupet mata, Lata dan Uzza hana geuteumeung kheun, la ilaha illallah hana geuteumeung kheun. Krib geuklik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Paki ya Allah, abuwa lôn hana geuteumeung meuucap dua kalimah syahadat. Abuwa lôn le that-that geubantu peujuangan lôn. Muhammad, pat neuk Islam gohlom peutamong, silakan neuk, meunyoe hana beulanja cok bak lôn neuk. Ha, saboh titép biro darah kah, saboh tima kulu darah gob, hai aneuk meutuwah. Tapi kulakée bak kah sipue Muhammad." "Peue teuma abuwa?" "Nyan bék kayue meuucap dua kalimah syahadat, bakée malée keu abuwa keu Lahab." Maka ateueh Abi Thalib mak geuteukeudi lah, geuredha lé Allah, tapi hana geuteukeudi. Nyang toh geuredha, geuredha buet Abu Thalib mak geubantu peujuangan Muhammad, hana geuteukeudi bak Abi Thalib untuk mengucap dua kalimah syahadat. Ha, keungka dua boh. Nyang keulhée, nyang keulhée geuredha lé Allah dan geuteukeudi. Nyang toh nyang geuredha geuteukeudi, Amirul Mukminin Umar bin Khattab geuredha lé Allah dan geuteukeudi. Umar bin Khattab mak sigohlom geutamong agama Islam, geupeuteubiet saboh huköm, soe saja ureuëng hamil melahirkan bayinya perempuan harus tanom udeb-udeb. Pat saja nyang ureuëng melahirkan keubulan bayi inong, tanom udeb-udeb, nyan peurintah Umar bin Khattab. Ubena ureuëng melahirkan mak mandum jak peuriksa lam gampông. Nyang inong hana jeuet treb, hana meuteumé peusuci, cok tanom udeb-udeb. Keubeutulan mak bak uroe nyan, Umar bin Khattab hawa geuh that-that aneuk geuh. Di peurumoh Umar bin Khattab beulahé aneuk inong saboh geusom-som. Lahé lah saboh aneuk inong Umar bin Khattab. Hana geuteumeung kalon lé Umar bin Khattab, geusom lé peurumoh geuh. Watée aneuk nyan mak ka rayeuk ka jeuet peugah haba, geupeusok luweue agam, geupeusok bajée agam, geupeurunoe bahasa ureuëng agam. Hana geuboh subang mak, hana geupeusôk silop, geupeusôk sipatu, bak surah geutanyoe geupeusôk lé wali, geupeusôk bajée oblong, bak aneuk geukoh ôk lagée koh aneuk agam. Nyang keujeuet aneuk-aneuk gadih inoe hai mak, disôk lé wali, disôk sipatu, dikoh ôk lagée aneuk agam, isôk bajée oblong jak-jak lam kota kana contoh bak aneuk Umar bin Khattab mak. Ya, supaya nyan lagée hi ureuëng agam geupeungeut lakoe Umar bin Khattab. Kana umu aneuk manyak nyan mak 7 thon ka umu, ka caca peugah haba. Teukeudi Allah bak uroe nyan mak peurumoh Umar bin Khattab teulat that-that geuwoe mak na ho geujak. Bak surah geutanyoe ka geujak bak ureuëng meuninggai, sa bak surah geutanyoe geujak keudeh u Sigli teulat that-that geuwoe. Biasa poh 5 seupôt aneuk dara nyan mak, aneuk miet Umar bin Khattab ka gak seumanoe lé mak umon. Rupanya peurumoh Umar bin Khattab teulat that-that geupuwoe. Geucok aneuk manyak nyan lé Umar bin Khattab geumé keudeh umon geujak seumanoe. Geusuet leubeh, geusuet bajée, óh ban geukalon, "Astaghfirullahalazim. Treb that ka dipeungeut kée lé ma keuh." Rupanya ubena aneuk gob nyang lahé lam gampông ka abéh kutanom udeb-udeb. Rupanya aneuk lôn inong, ya Allah, ya Tuhanku. Beungéh that-that Umar bin Khattab geupeungeut lé peurumoh. Geucok aneuk nyan mak geupuwoe keudeh rumoh bagah-bagah. Óh lheueh geuseumanoe, geuseuleueng bu, geuseugôt ôk, geuboh minyeuk wangi bak aneuk-aneuk, jak beurangkat meutuwah. Geujak bak saboh teumpat Umar bin Khattab, mak aneuk nyan diikot hana teualek geujak tanom. Geukueh uruek lé Umar bin Khattab, geutanyong lé aneuk, "Abu, keupeue neukueh uruek Abu?" Han jeuet geujaweueb mak Umar bin Khattab, ie mata meutrôb-trôb sayang keupada aneuk, kana hukôm ka geupeuteubiet. Watée lheueh geukueh uruek sigalah geuilham lhôk mak, geureungkhom aneuk bak bagah, bum, geutiek lam mon nyan geusubée keu tanoh. Krib, dikrik lé aneuk inong nyan umu 7 thon. "Abu, keupeue neujak tanom lôn keunoe, peue salah lôn Abu?" Mak hana geuteupeue tanom lôn keunoe. Geurôn tanoh bak bagah mak sampoe suara aneuk ubé keumeun deuh deungoe Umar bin Khattab mak. Nyan watée Umar bin Khattab gohlom geutamong agama Islam. Seuteulah Umar bin Khattab mak geutamong agama Islam, geuteukeudi lé Allah bak Umar bin Khattab. Geupeulahé saboh aneuk bajeueng di rumoh Umar bin Khattab, aneuk Abu Syahmah. Abu Syahmah geulakée idin bak Umar bin Khattab, "Abu, lôn keu jak keulileng sak u luwa nanggroe Abu." "Silakan jak neuk, tapi hati-hati neuk beuh, gata tiep meu'en nanggroe Yahudi, hati-hati neuk. Tajaga baik-baik neuk. Hukôm Islam neuk kajaga beugét-gét, bék keu malée-malée yah neuk beuh." "Gét Abu." Trok keudeh bak nanggroe Yahudi mak aneuk Umar bin Khattab, diteupeue nyan aneuk Amirul Mukminin, diundang dihidang makanan lhée macam. Nyang peurtama judi, nyang keudua minuman, nyang keulhée zina. Piléh satu di antara dua, di lieu awak Yahudi. Geupike lé Abu Syahmah, "Meunyoe lôn meujudi takot talo hana ngon lôn woe lé gampông. Meunyoe lôn meuzina takot hamil lahé aneuk bajeueng, tapi bah lôn minum mantong." Geucok minuman geujieb lé Abu Syahmah. Watée geujieb minuman nyan mak, gobnyan ka gadôh ingat bandua boh macam treuk pih geukeureujakan. Judi pih geukeureujakan, zina pih geukeureujakan tanpa sadar. Geubeudôh Abu Syahmah geuwoe keunoe gampông. Na sikureueng buleuen trok gampông Abu Syahmah mak, ka trok jak intat teuco keu Amirul Mukminin. "Assalamualaikum Amirul Mukminin." "Waalaikumsalam." "Droeneuh ka na hasé, alhamdulillah." "Peue teuma?" "Aneuk droeneuh nyang meu'en-meu'en bak kamoe baroesa nyoe teuco neuh. Jadi aneuk droeneuh na éh ngon sidroe ureueng inong, awak kamoe di sideh aneuk gadih ka lahé saboh teuco neuh." "Astaghfirullahalazim, la ilaha illallah. Lôn gohlom kupeukawen Abu Syahmah." "Adak gohlom neupeukawen nyoe teuco droeneuh." Geuhôi Abu Syahmah neuk duek that sampéng Abu. "Nyoe lôn tanyong bak gata hai Abu Syahmah, droe ka na kameuzina?" "Na Abu." "Pakon kameuzina?" "Mabök lôn Abu. Lam hana sadar lôn roh lôn meuzina Abu. Beutôi nyan aneuk lôn Abu." "Astaghfirullahalazim. Abu Syahmah na katuri ayah?" "Lôn turi Abu." "Soe?" "Sahabat Rasulullah, Amirul Mukminin." "Na kateuoh neuk huköm Islam?" "Lôn teuoh Abu." "Kiban huköm Islam?" "Zina rajam Abu." "Ka idin kah kurajam?" "Silakan Abu, demi huköm Islam." Abu Syahmah mak geurajam lé ayah Umar bin Khattab. Bak keu-80 geuawé geukheun lé Abu Syahmah, "Abu, neubi ié dua neuk keu lôn Abu." "Neuk, di donya nyoe hana lé na makanan bak ayah neuk, keudeh singoh uroe akhirat." Hana geubi ié mak. Bak 80 geuawé mak, Abu Syahmah meukrok rukung geuwoe bak Allah, geurajam lé Amirul Mukminin Umar bin Khattab aneuk kandongnya. Maka ateueh Umar bin Khattab mak, geuredha lé Allah dan geuteukeudi. Toh geuredha. Geuredha lé Allah Umar bin Khattab mak, geupoh aneuk masa manyak udeb-udeb geutanom, geuredha demi huköm watée nyang gohlom Islam. Tapi geuteukeudi lé Allah ateueh Umar bin Khattab, geupeulahé saboh aneuk bajeueng di rumoh gobnyan, nyak jeuet geupeudong huköm rajam mak. Maka Umar bin Khattab geuredha lé Allah dan geuteukeudi. Nyang keupeuet, hana kuredha dan hana kuteukeudi. Soe? Abu Lahab mak. Abu Lahab, keu gata hana kuredha, hana kuteukeudi, nyan pat rot jak. Maka geutanyoe udeb ateueh donya nyoe na peuet macam. Nyang peutama geuteukeudi lé Allah, tapi hana geuredha. Nyang keudua geuredha lé Allah, tapi hana geuteukeudi. Nyang keulhèe mak geuredha dan geuteukeudi. Nyang keupeuet hana geuteukeudi dan hana geuredha. Nyan ban mak udeb ateueh donya nyoe beumacam-macam cara geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe malam nyoe tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kadang-kadang mak nanggroe geutanyoe nyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, mak, mulia that-that. Teuh mulia, geukirém Islam mak lé Rasulullah keunoe u Aceh. Kiban cara kirém Islam, keuluwarga Nabi geukirém keunoe u Aceh mak 100 droe, pat geudong di Aceh Timu Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe u Aceh na geumé aneuk saboh, nama anaknya Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk, watèe ka rayeuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak, geupeukawen Sayyid Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, itulah cucu Rasulullah lahé ateueh bumoe Aceh nyoe mak, cukup mulia nanggroe geutanyoe. Geuboh nan Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam yang pertama di Aceh nyoe mak. Pajan teudong Islam di Aceh? Abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada bangsa Aceh nyoe, mi dan ayah. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah yang pertama di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah yang kedua teudong di Cot Kala Bayeun, yang geupeudong lé Sayyidina Abdul Aziz Syah. Maka dalam dayah nyan Raja Banten geujak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan mak lahé Ahlussunnah wal Jamaah ateueh nanggroe Aceh nyoe cukup mulia, mi dan ayah. Maka mak nanggroe Aceh nyoe bèk lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, jak tatamah saboh teuk memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Nyoe sinoe mak daerah Beureunuen le nyan hareuem memperingati Maulid. Pakon hareuem memperingati Maulid? Mubazir. Mubazir muphom mak? Mubazir rô bu ateueh haleue meunasah. Ilôn mak watèe mulod di meulasah, lôn meulasah sagoe teungoh lôn meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, teukeudi na namiet pajoh bu lam meulasah neubi, ya Allah, beuleu rô bu ateueh haleue meunasah." Lôn meudoa bak Allah, "Beuleu, ya Allah, rô bu ateueh haleue meunasah." Pakon Teungku neumeudoa keunan? Leupah geuwoe jamé mak geubeudôh Teungku Daud ngon Teungku Harun geutamong lam meulasah, geuron, geuron, geuron bu geupeusapat geuboh lam pangkreh kroh, boh keuntang teucroh, boh reuteuk sama lado, boh iték mantong meusilék-silék asoe bak saruek, teuleueng iték mantong meusilék-silék asoe bak teuleueng. Alèh bu putéh, bu kuneng geupeusapat, geupeusapat lé Teungku Daud, Teungku Ibrahim geuboh lam pangkreh kroh, geupuwoe keudéh rumoh, geubri keu manok, geubri keu iték, di iték seurai pajoh bu dimeusasa, laén that uroe nyoe beureukoh hantom geubri makanan nyan keu geutanyoe, trok bak boh droe ateueh geubri keu droe ateueh lom. Nyang teuleueng-teuleueng droe teuma meusilék-silék asoe bak teuleueng geubri keu geutanyoe boh keuntang teucroh, nyang pat boh reuteuk teucroh geubri geutanyoe, bu putéh, bu kuneng geubri geutanyoe. Ikheun lé iték peue bala lé uroe nyoe hantom meureukoh. Iseuôt manok mulod hai klo hai. Trok bak iték mak rahmat nyang mubazir harot apa? Hana mubazir mak, maka hana hareuem memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet mi nanggroe Aceh nyoe bèk lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Tacok lé ulama di Pidie, sidroe ulama geutanyoe di Pidie. Abu Waido Lampôh Saka neuturi mak. Abu Waido Lampôh Saka nyang boh nan Blang Pidie, Abu Waido Lampôh Saka. Abu Waido na nyak watèe keuneuk abéh umu, meureubot janazah. "Abu, meunyo abéh umu droen kuburan droe lam lampôh dayah, Abu. Abu, meunyo abéh umu droen kuburan droe lôn wakaf tanoh lam lampôh meuseujid, Abu." Meureubot janazah Abu Waido watèe keuneuk jak woe bak Allah. "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bèk tareubot neuk janazah lôn, lôn damé jeuet nyak." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong di leuen. "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Waido geurhom meulayang-layang, meulayang-layang dipo tongkat. Ho rhot Teungku Abu Waido mak, ié Leubeue keuman tanyong bak binéh pasi rhot Teungku Abu Waido. Geuboh nan Teungku Chik di Pasi Ie Leubeue. Di sinan kheueh kuburan Teungku Chik di Pasi, geuboh nan Teungku Chik di Pasi Ie Leubeue. Watée tsunami baroesa mak meutabeng ié tsunami hantrok ipo keunan, nyan dub keuramat Teungku Chik di Pasi Ie Leubeue. Lôn tuan dua goe tuan dakwah bak binéh kuburan beliau. Geujak uko jiôh dipo tungkat lé ulama Aceh, 21 batée kureueng bacut gipo tungkat lé Abu Waido geurhom. 21 batée kureueng bacut ipo tungkat. Meunyoe tapeugah bak aneuëk muda Aceh nyang hantom peunah jak beuet lam dayah, hantom peunah dijak bak majlis taklim, hantom peunah mak dideungoe seujarah Nabi. Meunyoe tapeugah bak aneuëk muda nyan ulama Aceh geurhom tungkat 21 batée, peue jijaweueb? Nyan hai mat bak iéleumé akai, Teungku. Payah tatanyong, akai kah göt. Akai kah göt. Kana iéleumé mak lagée ureuëng ék u, manyang taék u luwah deuh gampông, miyueb taék u meurot nyan deuh gampông. Na taék u dan cukôp manyang deuh takalon kota Bireuen, subhanallah, Bireuen cukôp lagak dipeugöt. Pajan neujak u Bireuen apa hana, ilôn kutrön cong u deuh kalon Bireuen cukôp lagak. Ilôn kutrön cong u cit bak takheun Bireuen meusigli hana deuh. Boh pane deuh sigli teuma, u 3 meter di ék manyang, ci ék u nèk teuh pula. Peupeureulat deuh mak, iéleumé lagée ureuëng ék u. Maka geupeugah lé ureuëng tuha jameun, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet iéleumé manték, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet lam nanggroe Aceh nyan. Nyang hana nanggroe nyang na nan tuha peuet keucuali di Aceh. Tapiléh tuha peuet 12 droe, pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe, pakon hana takheun tuha 10, keupeue takheun tuha peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Maka di Aceh nyoe rayeuk that martabat, rayeuk that adat istiadat. Nyan bahkan geupeugah lam buku Aceh, watée Sultan jameun baroe jih, di Aceh na tujoh boh teumpat nyang dianggap suci. Bék lé na deuh deungoe mantong mak. Deuh, eh? Ha. Nyoe lôn peugah nyang patôt-patôt mantong, bék reugoe neujak bak dakwah. Dalam nanggroe geutanyoe na mak tujoh boh teumpat nyang dianggap suci lam buku Aceh. Nyan hana geupeugah teungku laén keucuali lôn nyang peugah. Kiban dianggap suci apabila aneuëk muda Aceh dimeulhö, salah sidroe daripada aneuëk muda Aceh nyang meulhö ditamong bak teumpat nyan, nyan hanjeuet tadrop lé mak, jak mita peulindungan. Meunyoe ubit tacok aneuëk muda tapoh, nyoe nyang drop nyoe mak, payah tahuköm maté, nyan huköm adat Aceh. Tujoh boh teumpat nyang dianggap suci. Manyang toh-toh teungku, nyang peurtama meuseujid, nyang keudua meunasah, nyang keulhée rumoh Teungku Imum Syik meuseujid, nyang keupeuet rumoh geusyik, nyang keulimong rumoh tuha peuet, nyang keunam rumoh, lôn ulangi, nyang peurtama meuseujid, nyang keudua meunasah, nyang keulhée rumoh geusyik, nyang keupeuet rumoh Imum Syik meuseujid, nyang keulimong rumoh keutua tuha peuet, nyang keunam rumoh tokoh agama, nyang keutujôh rumoh keutua peumuda. Nyan tujoh boh rumoh nyan dianggap suci di Aceh. Maka lôn amanah bak aneuëk-aneuëk lôn di Pidie, piléh neuk keutua peumuda nyang gét-gét akai. Bék tapiléh keutua peumuda apa-apa kaplôk mi dan ayah. Kadang-kadang di nyoe tapiléh keutua peumuda nyang carông meu'en bola, kon nyan ukoran. Jih calon-calon olahraga, kon olahraga ukoran peumuda. Aneuëk keutua peumuda mak ureuëng nyang na wibawa. Aneuëk gurée teuh, ureuëng nyang na sumbayang, ureuëng hantom peunah mabök, ureuëng nyang peunoh akai, piléh untuk keutua peumuda. Kareuna keutua peumuda mak nyan rumoh aneuëk muda nyan dianggap rumoh nyang paleng suci di Aceh. Maka adat istiadat gét that mi di Aceh. Maka geutanyoe hadirin kaum muslimin nyang berbahagia, untông geutanyoe geupeulahé lé Allah bak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai kata tanyoe lahé bak umat Nabi Musa, mak meusidroe teuh hana lé umat Nabi Musa alaihissalam. Neukalon Nabi Musa bak sidroe geupeurintah lé Allah, "Musa, lôn peurintah bak gata, hai Musa, bék tabi jak-jak umat gata tajak cok eungkôt u laôt uroe Sabtu beuh. Kareuna ubena eungkôt di laôt, kuyue teungoh u darat mandum jak adée droe binéh pasi." Geupeumeurdeka lé Allah umat Nabi Musa. Maka uroe nyang paleng mulia masa Nabi Musa mak bak uroe Sabtu, uroe Jumaat keupada umat Muhammad, uroe Ahad keupada Nabi Isa, nyan uroe paleng mulia. Allah geupeurintah bak Nabi Musa, "Lôn peurintah bak gata Musa, bék sagai-sagai tajak u laôt uroe Sabtu tajak cok eungkôt. Kareuna ubena eungkôt di teungoh darat jak adée droe binéh pasi pat uroe Sabtu." Nabi Musa geubri peungumuman keupada kaum Yahudi, "Wahai kaum lôn Bani Israel, bék sagai-sagai kajak u laôt kajak cok eungkôt bak uroe Sabtu, kareuna Allah geupeurintah bak eungkôt di teungoh darat jak adée droe binéh pasi mandum." Yahudi mak diduek pakat. imum Yahudi, keuchik Yahudi, mukim Yahudi, meusapat mandum. Na kadeungoe peungumuman Musa, han ibi jak u laôt bak uroe Sabtu, bék tajak u laôt uroe Sabtu, takot salah deungon Tuhan Musa. Teuma eungkôt nyan uroe Sabtu teungoh u darat mandum, eungkôt nyan beutateumeueng cok keu geutanyoe bék tajak uroe Sabtu. Kiban cara, tatheun jaréng uroe Jumat, uroe Leuhat tajak cok eungkôt. Ma uroe Sabtu taupa-upa ulée teuôt keudroe di rumoh. Maka awak Yahudi mak dimita jalan, keluarlah jalan. Jak theun jaréng bak uroe Jumat, ubé na eungkôt teungoh u laôt bak uroe Sabtu mak. Mandum rôh lam jaréng kawôm Bani Israel. Eungkôt jimeungadu bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, kamoe nyoe, bukankah Allah telah memerdekakan anak cucu kami semuanya musnah bagi kaum Nabi Musa? Ubé na aneuk cucoe kamoe, ya Allah, mandum ka rôh lam jaréng kawôm Bani Israel, seudangkan kamoe di droe, ya Allah, neupeumeurdeka kamoe bak uroe Sabtu, hana lé cucoe kamoe meusidroe jimeungadu bak Allah." Maka Nabi Musa mak watée nyan geutreun ayat Al-Quran, neukalon dalam surah Al-Baqarah, kepada Nabi Musa. "Walaqad alimtumul ladzina i'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in." Kami katakan kepada gata, wahai Musa, bék tajak u laôt bak uroe Sabtu, fis sabti, bak uroe Sabtu. Kareuna ubé na eungkôt di laôt ku teungoh u darat mandum, jak adée droe bak binéh pasi. Meunyoe bit tajak han tapatéh amanah lôn, kunu qiradatan khasi'in. Kami katakan, jadilah mereka kra nyang hina. Ubé na awak jak cok eungkôt mak u laôt uroe Sabtu, mandum geupeugét keueungkong lé Allah, mandum jeuet keueungkong. Nyang cok saboh jak panggang geupeugét keueungkong lé Allah, óh lheueh nyang mé raga jeuet keueungkong, nyang jeuet keu toke jeuet keueungkong, ubé na nyang jak u laôt uroe Sabtu jak cok eungkôt mak mandum geukutok lé Allah meujadi eungkong mandum kaum Nabi Musa alaihissalam. Man na teungku nyang hana jeuet keueungkong? Na, nyang idong padub bak sakée kalon ngon ka jeuet keueungkong, jih plueng watée nyan. Hana jeuet keueungkong watée nyan, jeuet keueungkong lewat nyoe malam-malam minggu tu. Nyan dum mak Nabi Musa keusalahan tu mak jak cok eungkôt u laôt bak uroe Sabtu. Geukutok lé Allah jeuet keueungkong. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mak diperkosa ma na. Alah nyan guru perkosa murid. Dipajoh ata aneuk yatim. Dipoh kadang-kadang ureuëng gurée-gurée jih. Na nyang poh ma, pakon hana geubri bala lé Allah Subhanahu wa Taala mak, seudangkan keusalahan umat Muhammad jai that-that, pakon hana geubri bala lé Allah. "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya." Kalau tidak karena anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan segala langit. "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtud dunya wa ma fiha." Kalau tidak karena anda, wahai Muhammad, tidak kujadikan bumi ini dan segala isinya. "Khalaqtul asya'a wa khalaqtuka li ajli." Jeuet gata, hai Muhammad, kareuna lôn, jeuet lôn kareuna gata. Kareuna teuh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam mak geupeutunda-tunda, Allah geupeutrön bala lagée baroesa mi dan ya. Mana lagoe teungku geubri bala baroesa di Aceh geubri tsunami? Nyan meunoe mak. Ulôn tuan watée tinggai di Malaysia, pernah itanyong lé aneuk gadis Kuala Lumpur. Aneuk gadis nyan di Padang Balang. Tinggai jih di Padang Balang, adék ipar Teungku Usman teumpat tinggai ulôn tuan di Malaysia, ijak beuet di Yordan. Itanyong bak ulôn tuan, "Teungku, Pak Ustaz, kenapa Allah berikan bala di Aceh, kenapa tak ke Bali saja? Pakon Allah geubri bala u Aceh, pakon hana u Bali mantong geubri bala?" Brat mak bak tajaweueb, bak tajaweueb mantek. Lôn tanyong bak aneuk gadis nyan, "Dek, ikah na kapeurahra manok nyak?" "Na." "Na itoh ék ateueh keramik?" "Na." "Na karhah?" "Lôn rhah, Teungku." "Pakon karhah?" "Kareuna jak toh ék manok bak teumpat nyang suci ateueh keramik, maka lôn rhah." "Man lam geureupoh na itoh ék?" "Le that itoh ék lam geureupoh." "Na karhah?" "Hana keupeurahra teuma lam geureupoh teumpat toh ék manok." Nyang kah tanyong. Nyang kah tanyong bunoe meunan cit, pakon Allah geubri bala di Aceh, pakon han u Bali mantong teumpat zalim. Geubri tsunami lé Allah di Aceh mak, kareuna teumpat nyoe teumpat nyang paleng suci, hana layak mak dipeugét mungkar, maka geubri tsunami lé Allah. Neukalon mak lam surat Yasin, baru saboh ayat Al-Quran, 370 ribée droe meuninggai manusia di Aceh. Neukalon lam surat Yasin teuneuk treuk. "Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. "Wa in nasya' nughriqhum fala sarikha lahum wa lahum yunqadzun." Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya, "illa rahmatan minna wa mata'an ila hin." Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat muphom peuniti bak beungoh nyan. Peureuséh mak lam surat Yasin tsunami. Ulôn tuan mak watée tsunami di Banda Aceh, lapan droe meuninggai keuluwarga ulôn tuan, ulôn tuan dimé lé ié, dipeuék lé ié di gampông ateueh, ateueh tampông keudè Gampông Barô binéh jalan Muhammad Jam di Meli'ir. Lôn tuan plueng phon dari Ahmad Dahlan sampai Ahmad Jam, beureumacam-macam cara sira plueng droe nyan mak. Ladôm sira geuplueng lam tsunami, sigoe-sigoe lôn tuan nyan na geuazan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan ladôm geukheun, "Qul huwallahu ahad," sira plueng. Na sidroe ureuëng sampai lôn tuan mak hana geuteupeue kheun lé, geukheun doa lheueh bang nyan, "Allahumma rabba hadhihi da'watit tammah wa salatil qaimah," sira geuplueng. Sidroe ureuëng inong mak hana geumeuratéb dan hana geumeuucab deungon, siblah geutijik pinggang, siblah geutijik aneuëk bayi mak sira geuplueng nyan, iteubiet narit lam babah, "Ka paléh teungku, ka paléh teungku, ka paléh teungku," sampai abéh umu lam Hotel Aceh teutap meukheun ka paléh. Beureumacam-macam cara tsunami mak. 370 ribée droe meuninggai manusia geubri bala lé Allah baroesa. Nyoe bala-bala. Meunyoe Jepang kon bala dianggap nyan tsunami. Wahé syedara tuha muda inong agam, cuba tapike ureuëng maté tan peugafan, Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajeuen, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang, ié laôt teuka geukheun bala lam Quran. Meunyoe tsunami bahasa di ureuëng Jepang, di Jepang boh nan tsunami. Meulaboh kota deungon lamnoe dan calang, le that dum ulama ka abéh syahid lam geulumbang, manyét dum dirôn ka dituson lam kuburan, trok bantuan relawan nanggroe di luwa, jai that-that syahid ureuëng meulaboh gara-gara tsunami. Tapi bala di Aceh mak, nikmat geubri lé Allah Subhanahu wa Taala di Aceh, damai nanggroe Aceh nyoe mak, damai Aceh nyoe. Andai kata hana tsunami baroesa mak, Aceh nyoe hana damai, rot nan geubri damai lé Allah. Karena nanggroe nyoe cukup mulia mak. Pakon nanggroe Aceh nyoe mak geuboh nan tanoh rincong? Pakon geuboh nan tanoh rincong? Karena geugleng rincong dua boh lé Sultan Iskandar Dzulkarnain lam Gunong Seulawah. Lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam saboh. Soe nyang gleng rincong? Sultan Iskandar Dzulkarnain. Ayah Sultan Iskandar Dzulkarnain ngon ayah Nabi Khidir alaihissalam adik abang saboh mak saboh yah geuh. Pat tinggai? Di Pulo Ruja. Toh Pulo Ruja? Pulo Aceh. Pakon geuboh nan Pulo Ruja? Geugleng ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek, geuboh nan Pulo Ruja. Sultan Iskandar Dzulkarnain mak ka meuninggai geuwoe bak Allah, ka rayeuk cucoe geuh Syekh Ibnu Batutah. Syekh Ibnu Batutah nyan mak cucoe Sultan Iskandar Dzulkarnain. Geupike lé Syekh Ibnu Batutah, "Nyoe meunyoe hana lôn cok ija nyoe dua krek, lôn peukab dua, lôn cok bak teungoh, takot gadôh sikrek taho ata dunek lôn keubah." Nyan masa Nabi Musa mak, masa Nabi Musa alaihissalam geugleng rincong Gunong Seulawah. "Meunyoe hana lôn cok ija putéh nyoe dua krek, ija nyoe dua krek lôn peukab siblah taho, lôn peukab bak teungoh lagée beundera, takot gadôh sikrek taho." Geucok ija nyan dua krek lé Syekh Ibnu Batutah, geucok blah bak teungoh, geupeukab lagée beundera. Siblah mirah mak, siblah putéh. Geupeuék mirah u ateueh, geuboh putéh keunoe u yup. Maka carông Soekarno nyan dicok keu lambang RI. Carông Soekarno dicok keu lambang RI. Ha, di nanggroe Jakarta mak beundera mirah putéh watée nyan gohlom na. Lam nanggroe Aceh nyoe ka na beundera mirah putéh lam puténg taméh rumoh ureuëng Aceh. Jakarta gohlom dituri beundera mirah putéh, bak geutanyoe ka na lam puténg taméh rumoh ureuëng Aceh mak, hana patéh neukalon para, na beukah-beukah awai. Geumeunadam ulama Aceh mak, mungken droe peunah neukheun-kheun nadam nyan seupele-seupele mantong. Nadam geukarang ulama Aceh, peue nadam geukarang? Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya, tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Tan na meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Nyan nadam ulama Aceh mak. Afan nan teusoe mak. Afan geuboh nan lé ulama Aceh, padahai nyang asli, Afan Nabi Ilyas alaihissalam. Nabi Ilyas alaihissalam geuboh nan Afan lé ulama Aceh. Ngon tak ngon malam nyoe mak mantong lam Gunong Aceh brat pantai darat barat. Balukia nan teusoe, Balukia Balya bin Malkan, Nabiullah Khidir alaihissalam mak. Entak ngon malam nyoe mantong lam laôt Aceh brat pantai darat barat. Maka geukarang nadam lé ulama Aceh, nanggroe tanyoe mulia that-that mak. Toh mulia, ulama Aceh mak geukarang kitab. Neukalon kitab lapan, walaupun kitab nyan diteubiet di Semarang, mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Soe karang? Teungku Chik di Langit Lôn Putu Pidie Jaya. Mantong kata-kata Teungku Chik di Langit bak lapék kitab lapan, walaupun kitab nyan diteubiet Semarang. Ban kata-kata jih, "Alhamdulillah, sekalian puji Allahu Rabbi, Tuhan kuasa, Setelah puji Allah wahana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Ajaib subhanallah, wasit seupatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di langét lôn putôh Pidie Jaya, mantong bak lapék kitab lapan. Akbarun Karim nyang geukarang lé Abu Hasan Krueng Kalé. Na neuturi mak Abu Hasan Krueng Kalé? Abu Hasan Krueng Kalé mi lahé Sanggeu Pidie. Pakon lahé sinoe, ubena ulama Aceh Rayeuk dilét lé Belanda mandum geuplueng keunoe Pidie, maka Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Pidie mak. Abu Hasan Krueng Kalé sidroe ulama besar meugeubeunan Syekh Tujoh. Pakon geubeunan Syekh Tujoh, ban saboh nèk geuh nyan jeuet keu Syekh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah aneuk Teungku Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas aneuk Teungku Syekh Haji Abdul Rahman. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman aneuk Teungku Syekh Fadil. Teungku Syekh Haji Fadil aneuk Teungku Syekh Lakbadah. Syekh Haji Lakbadah aneuk Syekh Ibnu As-Sab'ah dari Makkah, geubeunan Syekh Tujoh, Abu Hasan Krueng Kalé mak. Mantong nadam mak Abu Hasan Krueng Kalé gohlom mampu tabaca, gohlom boh teu'oh boh makna jinoe. Na teuingat mak nadam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Nyang jeuet kheun nyak Daud keu Abu Beureueh nama Abu Hasan Krueng Kalé. Peue nadam? Peunah takheun-kheun mak watèe geumbeu-geumbeu watèe ubit bit daripada jih. Nyak Daud, göt-göt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh dipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa kabéh tutong jak bloe bakong keu keurija. Keurija pih han lé jadèh linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija nyak Daud, dak meutuka roh ureueng Aceh leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya nyak Daud. Nyan hai nyak nadam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Bèk taanggap remeh, kadang takheun-kheun baroekon geuhon that-that makna. Gohlom ék taboh makna mang tak jinoe kata-kata ulama Aceh. Nyak Daud, gata tapeurintah si Mansur, tajak mita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo. Tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Nan peusawat nyan na mak geuboh lé Abu Hasan Krueng Kalé, göt-göt panyang iku nyan nan peusawat. Geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé lam krong pih tapeuteubiet, subang bak ureueng inong pih taplôh. Alèh boh manok teungoh karôm pih tapeuduek, tabloe dua boh göt-göt panyang iku tajak bantu Jawa. Difa jiôh-jiôh piôh di gampông Jawa nyan peusawat nyak. Gampông Jawa kabéh tutong jak bloe bakong keu keurija. Makna gampông Jawa kabéh tutong, Pulo Jawa mak ka mirah ka ék bendera lheueh geubantu di bansa Aceh. Nyan, gampông Jawa kabéh tutong, Pulo Jawa ka ék bendera mak ka merdeka lheueh bantu lé bansa Aceh. Jak bloe bakong keu keurija. Geubeudôh Abu Beureueh, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé geujak meurumpok ngon Sukarno neuk, le that-that lôn bantu gata meutuwah. Nyang peutama, hai Sukarno, gata kupeuteubiet lam peunjara Pulo Bangka dikurong lé Belanda jameun sigoe Jenderal Sudirman. Kupeuteubiet kah keunoe lam peunjara. Alèh kah kajak u Aceh, kajak klik-klik u Aceh Sukarno. Saya belum sah menjadi Presiden Republik Indonesia sebelum saya mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh. Abu Daud Beureueh geuklèk bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geuklèk bak Abuya Muda Wali. Geubeudôh Abuya Muda Wali geuikrarkan, "Pada ini hari saya nyatakan Soekarno-Hatta sah menjadi Presiden Republik Indonesia." Krip ikrik mak Sukarno diwa ulama Aceh Abuya Muda Wali, baru ilantik presiden di Jakarta. Dumnan hebatnya nanggroe Aceh nyoe mi dan ayah. Maka le that-that kubantu kah neuk Sukarno. Nyang peutama kupeuteubiet kah lam peunjara Pulo Bangka. Nyang keudua kah kuikrar beujeuet kah keu Presiden Republik Indonesia. Nyang keulhèe kubantu peusawat dua boh keu kah. Maka gampông Jawa kabéh tutong, kamoe jak bloe bakong neuk jak keurija. Peue tugaih lôn tajok keunoe Abu Beureueh. Ikheun lé Sukarno, "Abu, Medan pulang keu droeneuh." Maka watèe nyan keuh hai mak, Medan pulang keunoe u Aceh. Geuboh nan gubernur militer. Tapanuli nanggroe Aceh, tapanuli mak woe keunoe nanggroe Aceh. Dumnan hebatnya ulama Aceh. 3 thôn dicok pulang mak lé Sukarno, maka Medan didrong keudroe, Aceh idrong keudroe, maka geuék keumbali Abu Beureueh keudeh lam gunong, geuboh nan prang TIDI. Nyan dum mak dikhianat keu tanyoe mi dan ayah. Jak bloe bakong. Keurija pih hana lé jadèh. Linto geuwéh malam barosa. Keurija hana lé jadèh, muphom mak? Linto geuwéh malam barosa. Makna linto geuwéh malam barosa, Beulanda ka yue peuék bendera droe bintang buleuen. Tapi Abu geumeusahabat ngon Sukarno, geupeuék bendera mirah putéh. Linto geuwéh malam barosa. Linto geuwéh malam barosa hai mak, Medan dicok pulang. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija. Makna dara barô meutuka ija na mak, ija dara barô Aceh, cap di batèe, labang di bapeuen. Bintang buleuen nyang ija dara barô Aceh. Beulanda ka yue peuék beundera bintang buleuen, tapi deumi sayang tanyoe keu Pulo Jawa, sayang teuh keu Jakarta, tapeuék beundera mirah putéh, nyan Nazam Abu Hasan kheun kali. Pakon kawai kah linto, dara barô ka meutuka ija. Makna dara barô meutuka ija, ija dara barô Aceh nyan cap di batée labang di bapeuen bintang buleuen nyang dara barô Aceh nyan. Maka bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Bangsa yang paling bodoh, bangsa yang itôb-tôb sejarah nanggroe droe sendiri. Walaupun tentera, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Pakon kawai kah linto, dara barô ka meutuka ija. Ija dara barô Aceh, cap di batée labang di bapeuen, bintang buleuen nyang ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ngon ureuëng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud. Kaya that-that mak nanggroe tanyoe geubri lé Allah. Gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe mak nyang mampu geubloe tanoh di Meukah keucuali ulama Aceh. Soe? Teungku Chik Gampông Blang Meureudu, Pidie Jaya. Na ka teudum nyak keukayaan Teungku Chik Gampông Blang Meureudu. Dua boh dada glé lahan weue leumo, tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Jai that-that keukayaan Teungku Chik Gampông Blang Meureudu, Pidie Jaya. Gara-gara tinggai seumayang asa saboh watée ubena leumo geupeubloe mandum geucok péng geuboh lam balum. Geutanyong lé Teungku Chik nyan, "Abu, keupeue neupeubloe leumo, Abu?" "Lôn hana jeuet lôn duek lé ateueh nanggroe Aceh nyoe meutuah. Gara-gara hareuta lôn geubri lé Allah le that-that lôn tuwoe seumayang keupeue asa, baroe tuwoe lôn seumayang asa gara-gara leumo." Maka ngon nyan keuh mak ubena leumo geupeubloe mandum. Dum nan mak hebatnya ulama Aceh. Saboh watée tinggai seumayang ubena hareuta geupeubloe mandum leumo, geucok péng geuboh lam balum. Geukheun lé Teungku Chik nyan, "Abu, neusaba siat lôn, lôn ikot droe." Teungku Chik nyan mak, nan geuh Teungku Syekh Muhammad Daud. Meunyoe Teungku Chik Gampông Blang Meureudu, Pidie Jaya, nama geuh Teungku Syekh Muhammad. Teungku Chik nyan mak geurôn méuh, geupeusapat méuh, geupeubloe, geucok péng geuboh lam balum, geubeurangkat lé keudeh Meukah. Geumeulayeue meubuleuen-buleuen, meubuleuen-buleuen keudeh Meukah. Trok keudeh Meukah geukheun bak keutua Baitul Mal kota Meukah, "Tapeubloe nyak tanoh nyan biôk keu lôn." "Dari pane droeneuh, Abu?" "Lôn dari Aceh, lôn jak keunoe meutuah lôn ibadat keupada Allah, geubri hareuta lôn lé Allah di Aceh, tapi lôn tuwoe keupada Allah, tinggai seumayang asa saboh watée." Maka geubloe lah tanoh di Teungku Chik Gampông Blang Meureudu, leutak tanoh di Samiah. Lôn tuan ka tuan langkah di Samiah. Geupula gandom, geupula kurma, geupula anggor keudroe. Karena beliau trép that tinggai di kota Makkah, geukheun bak keutua Baitul Mal kota Makkah, "Wahai keutua Baitul Mal kota Makkah, lôn keuneuk jak saweue cucoe lôn siat u Aceh ubena ka rayeuk. Nyoe pat sertifikat lôn jok bak gata. Andai kata Allah hana geuidhin lôn balek keunoe, nyoe tanoh nyoe lôn wakaf bak gata. Tapeugét hotel, kadang-kadang aneuëk tanyoe dari Aceh jak keunoe singkana teumpat didom." Geubeudôh Teungku Chik Gampông Blang Meureudu mak geuwoe keunoe u Aceh. Trok keunoe u Simpang Peuet Meureudu hana geuidhin lé Allah lé balek keudeh, abéh umu beliau di Simpang Peuet Meureudu. Nyan dikeuneuk jak bak kuburan beliau, dari Simpang Adé ka na neujak laju u barôh 500 meter ngon jalan itam, di sinan keuh kuburan Teungku Chik Gampông Blang Meureudu, nyan keuh ureuëng nyang bloe tanoh di Meukah, maka hebat that-that mak nanggroe tanyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Alheuh nyan teuma hai mak, Habib Bugak Matang Geulumpang Dua. Leutak tanoh nyan antara Safa dan Marwah teumpat sa'i, nyan milék bansa Aceh. Kaya that-that mak nanggroe Aceh. Nyang na gasien mak akidah, akidah gasien that-that di Aceh. Maka lôn tuan mak, lôn tuan angkat salot mi meutuwah, lôn lakée meu'ah bak keu bui mak. Bui. Watée itoh aneuëk na mak aneuëk bui meunyoe keunong tujoh, tujoh boh sagai itoh aneuëk. Aneuëk bui. Di aneuëk asée meunyoe itoh aneuëk, di jih paleng dit nam limong neuk, paleng le tujoh neuk. Di aneuëk bui di jih sigoe itoh aneuëk, meunyoe keunong tujoh, tujoh boh sigoe itoh aneuëk bui. Meunyoe keunong sikureueng, sikureueng neuk sigoe itoh aneuëk bui. Nyang angkat salot lôn keu bui na mak, sikureueng neuk sigoe itoh aneuëk bui mandum jeuet keu bui. Akai-akai lagée akai bui, tingkah laku bui lagée akai mai, teumeugom-teumeugom bui, éh lagée éh bui. Di aneuëk asée hai mak, nam neuk sigoe itoh aneuëk mandum jeuet keu asée, akai-akai lagée akai asée. Meunyoe mai itoh ék jungkat pha siblaih, di aneuëk pih jungkat pha siblaih iturot mai. Tapi di aneuëk ureuëng jinoe mak, meunyoe na aneuëk geuh sikureueng neuk, gohlom teuh jeuet keu ureuëng mandum mak. Paleng-paleng jeuet keu kaméng lé dua neuk, jeuet keu leumo dua neuk, meunyoe na jeuet keu aneuëk ureuëng nyang geusineuk. Meupaki teungku peugah akai mak, akai. Contoh takalon lé nyoe na mak. Pinjam méuh gob lam gampông dua manyam, beurangkat Malaya 6 buleuen. Diwoe di Malaysia mak teukeupak-keupak ureuëng gampông kalon keuadaan aneuëk muda nyan. Ibloe Honda saboh sapo keu aneuëk. Gadôh 6 buleuen teuk. Iwoe ibloe moto saboh nyang elit mak. Hai mak, bak limé akai keukayaan lam jangka sibuleuen. Hana trok sithon mak, ibloe moto elit. Gadôh 6 buleuen teuk. Ban diwoe peugét rumoh saboh keumai lhée tingkat. Subhanallah, teudong rumoh lagak lam gampông nyan. Meusyeuhu nama gampông mak idong rumoh lagak. Gohlom takira trah, gohlom tatingkat lhée mak. Moto dikeue rumoh moto elit-elit. Jih sedangkan barô sithon siteungoh leupah jak meuranto. Nyan mak, bék na anggab-anggab jak mita raseuki mak Malaysia beuh. Bék na anggab mita raseuki. Beuneuturi, lurông ngon tulông beutaturi, wahé akhi bék meutuka. Nyang geulurông oleh Tuhan, nyang geutulông oleh Tuhan, keu ureuëng nyan Tuhan cuba. Geubri susah sakét badan, makanan meuala kada. Beutaredha miet deungon le, bék teukaboe deungon ria. Óh geubri miet beutasyukur, óh geubri le bék taria. Óh geubri bala bék tabaeu, Tuhanku gaséh keu gata. Gasien mak ureuëng geutulông lé Allah. Seumbahyang hantom peunah tinggai meuseue uroe mak. Tapi puléh sakét aneuëk ka sakét droe teuh, puléh sakét droe ka sakét abu aneuëk miet, puléh abu aneuëk miet mak ka meuninggai mak tuan teuh, hana pre-pre geubri musibah lé Allah, tapi ibadat keupada Allah mak hantom peunah tinggai meusigoe, nyan beuneuteupeue mak ureuëng geutulông lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka mudah-mudahan adék-adék lôn, mi-mi lôn bék jeuet keu ureuëng geulurông, ya Allah. Nyang geulurông oleh Tuhan, keujahatan nyang dikira, peue dipeubuet hana soe larang, lurông Tuhan meunan rupa. Saboh macam Tuhan lurông pangkat lambông ateueh donya, meutamah lom deungon ujub, sang han mawöt maté teuka, sang tan lé gob bak jih pandang donya nyoe sang cit jih kuasa. Nyan ureuëng geulurông lé Allah mak. Seumbahyang hantom peunah meusaboh rakaat. Bak majlis taklim hantom peunah dijak, u meunasah mugreb hantom peunah beujamaah, uroe Jumat hantom peunah deuh mak, seudeukah hantom peunah dijok, i seumbahyang hana meuditu'oh mak, tapi kaya geubri lé Allah meudok-dok. Toko di Medan lapan boh pintoe hana sie di Banda Aceh, nyoe lam gampông nyoe hareuta jih rata-rata ka rata jih, pakon mak geubri kaya lé Allah, nyan ureuëng geulurông lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng geulurông na mak saban that-that lagée ureuëng keunong peunyakét gatai. Geubeudôh geujak u rumoh sakét bak pak dokto, "Assalamualaikum, Pak Dokto." "Waalaikumsalam. Peue na pakat?" "Lôn keuneuk jak meu-ubat bak droen, Pak Dokto." "Peue peunyakét?" "Lam buleuen nyoe, Pak Dokto, lôn gatai ban saboh tuboh." "Oh, padub na umu droeneuh kah?" "Umu lôn tuan, Pak Dokto, 55 ka umu lôn lam thon nyoe." "Hai 55 umu mantong gatai cit, meutamah brat gatai, Pak Dokto. Nyan awak-awak inong ka saban gatai lagée lôn, Pak Dokto." "Oh." Ikheun lé dokto, "Ék neupantang." "Peue ta lôn pantang, Pak Dokto?" "Neupantang peuet macam. Meunyoe ék neupantang jeuet lôn bri ubat. Nyang peutama bék neupajoh sie manok. Nyang keudua bék neupajoh udeueng. Nyang keulhée bék neupajoh eungkôt surée. Nyan na padub-padub macam meunyoe ék neupantang lôn bri ubat." "Mudah-mudahan ék, Pak Dokto." Dijok lah ubat dokto. Geubeudôh geuwoe u rumoh geukheun bak peurumoh, "Ho teuma, dokto yue pantang lôn peuet macam. Hai bi pajoh sie manok, hai bi pajoh boh iték jruek, hai bi pajoh udeueng, hai bi pajoh eungkôt surée. Tapi pantang hana kupatéh, hai mak. Nyoe ubat kupajoh pantang hana kupatéh. Eunteuk seupôt tasie manok saboh tareundang hawa ku. Nyan eungkôt surée tapanggang keuneuk cilok ngon kicap. Nyan udeueng nyan tacroh ngon teupông beuh. Boh iték jruek tareubôh keuneuk pajoh makanan ban peuet macam. Hana kupantang, hana ék kupantang. Tapi ubat lôn kupajoh, pantang hana kupatéh." Sidroe ureuëng mak hana geupatéh pantang dokto, silakan ju pajoh sie manok, hana gatai mak. Pajoh ju boh iték jruek hana gatai, pajoh ju udeueng hana gatai, pajoh ju beutroe meutuwah. Pajan mulai gatai gata meutuwah, watée poh 1 malam ka teungeut keu treuk malam, poh 1 malam peue han ka garu, poh 1 malam. Aléh meukrok rukung na mak, geubungkôh lam kafan geumiyueb kuburan di Subé lawak gampông. Leupah ureuëng woe ateueh kuburan, nyan peue han ka garu. Siapa bilang enaknya di dalam kubur, Mungkar dan Nakir datangnya untuk menyusul. Tiga perkara yang kita bawa ke dalam kubur, sedekah dan amal, doanya anak yang unggul. Betapa sedihnya bila Mungkarun bertanya, "Ke mana umurmu dan waktu yang engkau guna?" Jawablah jawab yang tepat seluruh anggota, sedihlah sedih bukan mulut berbicara. Setelah dihitung baik buruk di dunia, ada menangis, ada juga yang ketawa. Masuklah masuk yang buruk dalam neraka, masuklah masuk yang baik dalam syurga. Óh leupah geuwoe ureuëng di ateueh kubu, nyan peue han ka garu, nyak peue han ka garu. Jinoe siat pajoh ju peue galak meutuwah hana gatai. Sie manok uet laju, boh iték jruek pajoh laju, eungkôt surée panggang cilok laju kicap hana gatai meutuwah. Watée kah lé geumé lé masyarakat gampông geusubé lam uruek peue han ka rasa. Nyan barô mulai gatai mak. Nyan nyang neupeugah bunoe mak dijak u Malaysia kon jak mita raseuki mak. Ijak mita tuba dari Malaysia dipuwoe bagi baju sapo ka di gampông, sabu-sabu mak. Ulôn tuan mak teutanya-tanya. Di Jakarta ulôn tuan treb. Pakon dalam nanggroe Aceh nyoe sabu-sabu jeuet bloe tingkat aneuk SMP, SMA 25 ribèe jeuet pajoh sabu. Jeuet pian. Tapi di Malaysia deungon di Jakarta beumaté mah han meurumpok sabu-sabu tingkat 25 ribèe. Pakon Aceh nyoe meurumpok mak? Teuntanya-tanya keu teuma, pakon nanggroe Aceh nyoe jeuet bloe saboh-saboh 25 ribèe aneuk SMP SMA? Teuntanya-tanya. Pakon teuntanya? Watèe nanggroe konflik di Aceh, teuingat prang RI deungon GAM. Ureueng GAM hemat lam tanoh itamong, itanom lé keuluwarga hana soe teupeu, pakai teupat. Pakai teupat. Lam para diék ureueng GAM lam tampông rumoh, geusom lima jih, ureueng kalon meusidroe tan pakon ditupat. Lam peudaya trieng ureueng GAM ditamong mak bui-bui diplueng hana soe teupeu lam peudaya trieng, pakon ureueng GAM ditupat lam peudaya trieng. Pakon tukui sabu-sabu di Sigli mak meujangak-jangak lam kota Sigli hana soe droe. Nyan neupike-pike droe mak. Nyan mak peurintah daripada awak Yahudi PKI mak keunoe Aceh diutamakan. Karena nanggroe tanyoe mulia that-that mak, mulia that-that. Teungku Chik Gampông Blang Meureudu mak geubloe tanoh di kota Makkah. Nyang peuislam Raja Batak Teungku Chik Pantai Geulima Pidie Jaya. Nyang cipta nama TNI di Aceh Bapak Syamun Gahru Teupin Raya. Nyan duek hebat Aceh. Nyang karang kitab lapan Teungku Chik di Langit. Hebat that nanggroe Aceh. Maka diutamakan agama Islam mak lahé di Aceh. Quran keunoe kirém Rasulullah keunoe Aceh. Maka peureulèe nanggroe Aceh nyoe mak dikeuneuk poh generasi-generasi muda tu. Bahkan ka berhasil mak awaknyan saboh-saboh tu. Nyan neukalon mak lam gampông nyoe na aneuk muda nyang hana éh lé malam, duek simalam beungoh hana teungeut, nyan saboh-saboh. Duek mata ka seurông jurot-jurot ôk, bak ureueng meuninggai brat bak ija, bak dakwah lagèe nyoe maitem duek panté jaga keudroe jurot-jurot ôk ngon hana lé, duek teuheu-teuheu, bingkeng trok rumoh, na nyang ipoh mamat, nyan meuneuteupeue mak eu saboh-saboh, saboh-saboh. Nyan peurintah daripada PKI diutamakan keunoe Aceh, maka sabu-sabu di Aceh jeuet bloe 25 ribèe mak. Nyang ka abéh mabök mandum aneuk muda Aceh mak trok pihak keudua, ka trok jinoe, ka trok. Ka na bukti. Ijak, na ka turi Abu Tumim lam ladeh. Lôn turi. Cok péng lé 10 ribèe, laksanakan. Nyoe ka seuleusai 30 treuk bakèe. Ka mulai mak. Lam meuseujid raya Baiturrahman ka peunah itamong ureueng pungo man jak poh imum syik meuseujid, na lôn lam meuseujid. Drob ramé-ramé peuteubiet jok bak polisi, han jeuet dihuköm sabab ureueng pungo. Dayah Abu Tailah mak kali peutimé peudeueng baroesa jak tak Abu Tailah, Abu Laditi. Didrob ramé-ramé lé aneuk dayah, jok bak polisi, teunyata han jeuet dihuköm mak ureueng pungo. Di Aceh Rayeuk, imum seumayang suboh lheueh seumayang geuteubiet, ditak bak takue meuninggai. Lheueh geupimpin jeumaáh suboh, icok ureueng tak nyan mak ijok bak polisi, teunyata han jeuet dihuköm nyan ureueng pungo. Di Jakarta leupah le ipoh ulama-ulama ka mak, watèe dipeuriksa ureueng pungo. Nyan kon pungo mak, pungo sabu-sabu. Maka daripada tapoh bui bunoe mak, leubeh mangat tapoh nyang sabu-sabu nyan mak. Ureueng peureuloh nanggroe Aceh mi. Nyan mak generasi-generasi cukôp reuloh teukeubah. Maka geutanyoe payah tapeugah mak, meupenting balik contoh sigoe, teuma nanggroe Aceh nyoe mulia that-that geubri Allah. Mulia that-that. Ulama Aceh mak geukarang kitab. Ulama Baghdad karang kitab. Ulama Aceh karang kitab keuramat lom sigoe treuk mak. Dumna tingkat keuramat ulama Aceh, gohlom na ulama mak ateueh rhueng donya nyoe mampu saboh aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Keucuali ulama Aceh Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik di Tanoh Abee. Teungku Chik Tanoh Abee mak watèe bom pesantren Tanoh Abee geugrôp uleueng pluek saboh aneuk bom geudatang. Ikalon lé Belanda, "Yeh, hai Samot, siapa dia?" Meugeudok-geudok yeh Belanda mak, nyan latèe Belanda nyan meunyoe geurhom aneuk bom nyan teuke ka kumah keu latèe Belanda. Tapi mak nyan namanya ulama, nyan na keunoe lé saat. Kiriman gata aneuk ka lôn sambot tacok tapo gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak uroe nyoe mak mantong aneuk bom nyang geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abee di Museum Belanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abee lé Belanda, bahkan na pamflet bahasa Belanda sinan saboh, jinoe wallahu alam teuh dua langkah. Geudeungoe lé Teungku Chik Awe Geutah mantong leupah dua Teungku Chik Tanoh Abee geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Geubeurangkat mak Teungku Chik Awe Geutah keudeh Tanoh Abee, geujak mumat jaroe dua droe ulama Aceh, jak beusalaman mak ulama Aceh ngon Teungku Chik Tanoh Abee. Bak beusalaman nyan kheueh iteubiet keucamatan saboh di Aceh Rayeuk, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe mak Teungku Chik Awe Geutah ngon Teungku Chik Tanoh Abee, hana keucamatan di Aceh Rayeuk nyang namanya Seulimum, nyang na Tanoh Abee. Dunan hebatnya ulama Aceh mi dan ya. Maka PKI lawét nyoe mak diutamakan keu nanggroe generasi-generasi mi. Nyang keu amanah bak aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda, aneuk gadih, peugah nak pengajian-pengajian madrasah, majlis-majlis taklim tabeuet. Tabeuet nyoe. Kenapa kon le that-that ureueng? Nyoe kadang-kadang mak di tanyoe leupah ramé ureueng berjamaah dan sembahyang. Leupah ramé jih berjamaah, kadang-kadang 3 minggu sigoe tapeusapat meunasah. Tapeuriksa ureueng nyang ureueng agam khusyuk that-that bak sembahyang mak. Tapi nyang tapeuriksa sembahyang kadang-kadang meusaboh rakaat kalon sembahyang mak. Kenapa kon le that-that keusalahan-keusalahan nyoe hana teupeue mak, hana tapeugah majlis-majlis taklim. Contoh, ureueng inong leukom keuneuk tuha geubloe laén, Di ureueng agam keupiah ka keunong bacut geubloe laén, oh tapeuriksa seumayang meusaboh rakaat golom geuseumayang. Sedangkan lam kitab Masail Al-Mubtadi indah that-that kata ulama Aceh mak karang kitab. Soal, jika kita ditanya, ya orang, apa arti awaluddin itu? Jawab bahwa awaluddin itu ma'rifatullah. Nyang kata-kata ulama Aceh, awaluddin itu ma'rifatullah. Ulama Aceh karang kitab mak geutanyong keu droe geuh, geujaweueb keu droe geuh, geuyue deungoe sagai bak geutanyoe. Awaluddin itu ma'rifatullah. Miseue geutanyoe itanyong lé gob, nyang teuh asai-asai agama, jaweueb asai-asai agama turi Tuhan. Nyang kata-kata ulama Aceh lam Masail Al-Mubtadin. Pakon geuboh nan Masail Al-Mubtadin, makna jih masalah nyang phon keupada rakan nyang phon. Soe saja tamat beuet kurang 30 boh juz, wajéb nyan phon ilée beuet kitab Masail Al-Mubtadin. Asai-asai agama turi Tuhan. Meunyoe gohlom taturi Tuhan, gohlom taturi droe teuh. Meunyoe gohlom taturi droe, gohlom taturi mak ngon yah. Meunyoe gohlom taturi mak ngon yah, gohlom taturi gurée. Meunyoe gohlom taturi gurée, gohlom taturi nabi. Meunyoe gohlom taturi nabi, gohlom taturi Allah. 60 thon umu gohlom taturi Allah. Peue taboh na ureueng meunyoe kon pungo ka keubangan. Kiban cara mak taturi Allah, seudangkan seumayang gohlom geuteurimong lé Allah. Seumbahyang le that-that gohlom geuteurimong lé Allah. Nyang le that-that mak ureueng gohlom geuteurimong seumbahyang Allah bak sami Allahu liman hamidah, walaupun nyan sunat. Nyang le ureueng kheun sami Allahu liman hamidah meunoe mak nyoe ngon kon neupike keudroe nyan treuk. Ataupun meunyoe malam nyoe phon ka salah teungoh neuubah laju. Nyang le ureueng kheun sami Allah meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbahyang walaupun umu neuh 60 thon. Meunyoe mandum neupeumaté min. Walaupun nyan sunat mak. Hanjeuet peutamong kata-kata laén lam seumbahyang, teurimong seumbahyang Allah. Oh man hai Teungku sabe kupeumaté min nyang beutôi Teungku kiban, nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Nyan man. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man alèh nyan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan nyang beutôi. Man paki Teungku sabe kupeumaté min beureukat hana peue-peue mak, Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Allah geupeuamphon desya geutanyoe mak dan ayah, singoh beungoh watèe seumayang suboh neubalek laju. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du, watèe suboh neubalek laju, berarti lheueh seumayang suboh singoh barô geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam mak. Nyan keudub, nyang keujeuet peunteng that-that mak tapeugöt majlis-majlis taklim. Sigoe minggu sigoe tapeugöt pengajian-pengajian, sigoe minggu dua goe di meunasah. Aneuk-aneuk muda peugöt pengajian-pengajian mak, nyang muphom taibadat keupada Allah. Kadang-kadang hék talakée doa bak Allah hana geuteurimong, pakon mak, seumbahyang gohlom beutôi mak dan ayah. Nyang keujeuet peunteng that-that mira. Maka ulama Aceh mak bèk ka anggap-anggap bangai nyak, malém that-that ulama Aceh, subhanallah. Sampai-sampai mak geupeugah lam kitab Jannah jilid 3, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Nyan lam kitab Jannah, kitab I'anatut Talibin jilid 3 mak. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, soe mantong jak keumeuntar meunoe ya halo-halo lam gampông. Kunjungilah beramai-ramai, nanti malam kami adakan dakwah memperingati Maulid di gampông kamoe di sinoe, di gampông peue mak? Neujak beuramé-ramé nanti malam peuceramah Teungku Abdul Aziz, nyan miseue. Nyan lam kitab Jannah. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan, tapeugöt khanduri mulod bunoe uroe. Wa aghla makanan, menyediakan tempat, tapeugöt podium lagèe nyang indah mak. Tatarek tenda, taatô kursi bak duek jamé, kana lagèe lam kitab nyan. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Neuundang lôn tuan di Banda Aceh, neuyue dong ateueh podium, nyoe neupeugah bah lahé Nabi. Ubena mak geubri pahala lé Allah keu droeneuh, keu lôn nyang peugah, droeneuh nyang deungoe. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannati na'im. Oh geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, akan peusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan peusapat para syuhada-syuhada, akan peutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Soe keuneuk jak peugah mak memperingati Maulid hareuem, nyan titinyok jaroe teuh, nyan lam kitab Jannah jilid 3. Maka mulia that-that mak nanggroe teungoh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon mak daerah Jakarta hana meulasah? Pakon mak daerah Malaysia hana meulasah? Pakon di Aceh na meulasah ngon meuseujid, Beda that-that nyan adat istiadat nanggroe Aceh, cukup gét martabat di Aceh. Pakon di Aceh geupeugah meunasah, ureuëng Aceh ureuëng teurimong jamé mak, na kafé na Islam. Meunyoe kafé mak geupeutamong lam meunasah, meunyoe Islam geutamong lam meuseujid, maka nanggroe Aceh mak na meunasah dan meuseujid mulia that-that. Leubeh-leubeh lom tanyoe Aceh Pidie nyoe leubeh mulia daripada ureuëng laén mak. Nyan blaih nan Gunong Geurutée mak, blaih nan Gunong Seulawah, nyang nama Indra mandum Hindu mak. Nyang nama Indra mandum Hindu. Indra Puri Hindu, Indra Patra Hindu, Indra Purwa Hindu, Indra Jaya Lamno Hindu, Indra Budiman Hindu. Ateueh nama Indra di Aceh mandum Hindu mak awai. Indra Puri kareuna jih inong geuboh Indra Puri, Indra Patra kareuna agam geuboh nan Indra Patra. Indra Puri ngon Indra Patra na nyan geuprang lé ulama Pidie talok teudong Indra Puri. Bék kapike-pike remeh Pidie. Indra Puri ngon Indra Patra geuprang lé ureuëng Pidie mak talok Indra Puri ngon Indra Patra, maka teudong Islam bak nanggroe Indra Puri dan Indra Patra Krueng Raya mak. Kareuna ulama Aceh Rayeuk dilét keunoe lé Belanda, Abu Hasan Krueng Kalé di Pidie lahé mak. Maka sigoe-sigoe ulama Aceh Rayeuk geuragab Belanda ngon ulama Pidie mak. Maka talok Indra Puri, talok Indra Patra, teudong Islam di Indra Puri, teudong Islam di Indra Patra Krueng Raya. Nyan meuseujid Indra Puri nyang keuramat bak meuseujid tuha mak, nyan bék kapike-pike lah awak kah nyan meuseujid, kon meuseujid, candi teumpat ibadat ureuëng Hindu, geujadikan meuseujid lé Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman nyang cukup keuramat jinoe. Nyan dasar candi teumpat ibadat ureuëng Hindu. Tinggai Indra dua boh treuk, Indra Jaya ngon Indra Purwa. Indra Jaya ngon Indra Purwa mak dimuprang hana talok saho sama keukuatan. Dipike lé Indra Jaya nyoe meukon talakée bantu bak Raja Peureulak, bak Meurah Peureulak. Maka geukirém teuntra lé Raja Peureulak nyan 300 droe geukirém teuntra Raja Peureulak geujak bantu prang Indra Jaya. Pimpinan prang Abu Lampeuneuen. Abu Lampeuneuen dari Kanaan geujak keunoe mi. Nama geuh Saidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim. Óh trok ateueh pucak Gunong Seulawah geukheun lé Abu Lampeuneuen, "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, beudôh mandum tameuseulaweuet keupada Nabi, kareuna nanggroe nyoe geukirém Islam Rasulullah, nanggroe nyoe geukirém keu Rasul, tameuseulaweuet keupada Nabi, beureukat seulaweuet Nabi beu-ék tapeu-Islam Indra Jaya Lamno suku Portugis dan Indra Purwa di Aceh Rayeuk, nampak di Lhoknga." Maka geumeuseulaweuet mak ateueh pucak Gunong Seulawah 300 droe. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Óh lheueh geumeuseulaweuet nyan mak, geubeudôh Abu Lampeuneuen geukheun, "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, dengarlah pada ini hari saya katakan, saya beri nama gunung ini Gunung Salawah." Geuboh nan gunong, Gunong Salawah, nyang takheun Seulawah di tanyoe kon Seulawah nyan, Salawah. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa keupada sejarah. Nanggroe nyoe geuboh nan gunong nan Seulaweuet. Nyang keujeuet meunyoe na mak di Pidie nyoe ureuëng peuhareuem seulaweuet, bék lé takheun tinggai mak nanggroe Pidie nyoe meudineumpang jeuet kon bijéh Aceh dan kon darah Aceh. Nanggroe Aceh, nanggroe Ahlussunnah wal Jamaah mi dan ayah. Hana nanggroe-nanggroe laén, Aceh cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon mak leubeh-leubeh lom Pidie mulia daripada nanggroe laén? Iskandar Muda mak lahé di Aceh Rayeuk, aneuëk Raja Meukuta Alam, aneuëk Raja Meukuta Alam. Lahé pat di Aceh Rayeuk, gampông Darul Kamal Aceh Rayeuk. Mak Iskandar Muda, aneuëk Raja Darul Kamal Aceh Rayeuk. Nama kan Sri Sultan, Sri, nan, nama Iskandar Muda, Sri Ratu Wangsa. Watée Iskandar Muda umu 9 thon mak geulantik sultan di Aceh, han geutem gohlom kuasai iéleumé Allah. Geubeudôh Iskandar Muda mak geujak beuet keunoe Rubée Pidie bak Teungku Syekh Muhammad Amin Rubée geujak beuet. Padub na treb tinggai lam dayah watée ka malém barô geuwoe. Geuwoe Iskandar Muda u Aceh Rayeuk geubeudôh Syekh Muhammad Amin Rubée mak. Geujak bak rumoh mak Iskandar Muda, "Assalamualaikum, Pecut." "Waalaikumsalam." "Trok langkah lôn keunoe, Pecut, lôn keuneuk jak geumadée bak droeneuh, Pecut." "Peue teuma neugadée, Abu?" "Lôn lakée bak droeneuh, Pecut, Iskandar Muda lôn keuneuk peunikah ngon aneuëk lôn Putroe Sani neubri." "Gét, Abu, bak lôn lôn bri, tapi lôn lakée idhin bak abang ilée." Maka geuidhin lé abang mak Iskandar Muda mak peunikah Iskandar Muda ngon aneuëk Teungku Syekh Muhammad Amin Rubée nyang beunama Putroe Sani meutuah. Óh lheueh meunikah Iskandar Muda ngon Putroe Sani, melahirkan tiga orang anak. Yang pertama Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Dhillalahi fil Alam. Nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah, beukateupeu. Nyan lahé saboh treuk, inong. Lahé nyang keuneulheueh Abdul Jalil Syah nyang geuboh nan Mirah Pupuk. Nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Mirah Pupuk mak keunong fiteunah, geumeuzina ngon putri istana. Kareuna pakon difiteunah, nyan bék na keuturonan Iskandar Muda di Aceh. Nyan dub peungkhianat bansa Aceh. Iskandar Muda mak geuseumayang tahajud, geulakée peutunjok bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, aneuëk lôn saboh tok, ya Allah, tapi hana lôn kalon jih meuzina. Tapi huköm ka lôn peudong di Aceh, huköm zina rajam. Meunyoe hana rajam, aneuk lôn kiban lôn rajam aneuk muda laén keutika neumeuzina. Maka Iskandar Muda geucok keusimpulan, na deungon hana geumeuzina, aneuk lôn wajéb lôn rajam. Watée geuneuk rajam mirah pupuk di Iskandar Muda, mak mantong tinggai kata-kata lam buku Aceh Dua Krek. Maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adak hana pat tamita. Nyan kata-kata Iskandar Muda watée geurajam mirah pupuk mi dan ayah. Maka nanggroe nyoe mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Geupeugah lé Iskandar Muda dalam kitab Ulama Aceh mak, ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh. Meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama. Ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh, meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama walaupun janggot lhée boh empang. Nyan kata-kata pakon mak ulama nanggroe Aceh tamatan dayah, di Aceh mak hana sikula nyang na dayah jameun. Hana jak sikula. Malah ulama Aceh geutham bék panyang that keu jak sikula nyan beuh, sikula SD maksud. Bék panyang that keu jak sikula nyan beuh, takot jeuet keu kafé. Sikula SD, SMP, SMA. Kon min, nyan nyang geutham. Bék panyang that keu jak sikula nyan beuh, takot jeuet keu kafé. Teunyata nyoe mak lagée kheun nyan. Nyoe. Nyang na sikula di Aceh min, sikula partikulir. Maka Beulanda ngon Cina dipike meunyoe rumoh sikula nyan han jeuet tajok aneuk tanyoe pakri, ipeudong lah rumoh sikula SD, SMP, SMA, akhé keudeh u Amerika rhot. Meunyoe min, meusambong-sambong IAIN, IAIN Mesir rhot, nyan ata ureueng Aceh. Teudong lah SMP deungon SMA. Geutham lom Aceh bék panyang that keu jak sikula nyan takot jeuet keu kafé, teunyata nyoe mak, nyoe. Buet lagée nyoe han jeuet takalon. Han jeuet teucerita mak watée singkat that-that. Óh takalon buet lagée Banda Aceh bermacam-macam cara. Seurasa-rasa mak meuhana meucewek lam rumoh sikula geulet ma teuntang han jeuet jak sikula. Wajéb meucewek ngon pelajaran. Aneuk inong meunan cit ka jak kuliah wajéb meucewek. Di aneuk agam teuntang beumeuteumé meuzina teuma jak kuliah mak. Lam ma pih takheun meunan mi dan ayah. Nyan ban sikula-sikula inoe. Malah beubaih jok HP-HP lom keu aneuk. HP peunteng donya akhirat mak. HP peunteng donya akhirat. Ilôn watée meunek lam dakwah cali, itamong SMS saboh, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Al-Mukarram Abu di Panton Labu. Saat ini jenazah beliau dalam perjalanan menuju Panton Labu. Lôn tuan bri peuman lam dakwah mak. Ureueng klik di malam nyan beurabu beudôh beurangkat Panton Labu, mak jak preh manyak Abu Panton. Maka HP peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dipakai di teuntara dan polisi, tentu saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geupakai di kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geupakai di teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dipakai di pelacur inong, pelacur agam. Untuk apa sih? Na beungéh na mak lôn keu keuneuk pelacur, bék beungéh na, Pak. Meunyoe ureueng takheun keu ureueng inong pelacur, kana kamoe-kamoe agam lam mak. Pelacur keupanjangan jih pelayan lelaki curang. Ureueng agam pih takheun pewacur, pelayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe dimat lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana lé keumah-mah. Hana meusidroe mak di Aceh harapan aneuk geubi mat HP, hana mak. Maka geuteugah bak aneuk bék kamoe mat HP nyoe. Tapi program pemerintah Republik Indonesia akan datang nyoe diwajibkan HP dari SMP sampai SMA. Neupreh mak, neupreh. Maka HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Pakon meunui peurzinaan rata meulasah rata rumoh karena HP paléh nyoe mak. Tapi HP peunteng donya akhirat. Macam-macam ditelanjang bulat, difoto kemaluan, kirim keu cowok. Di cowok foto kemaluan tamong lam kama, kirim keu cewek. Kadang-kadang aneuk teulahé mak gohlom peunah, aneuk gadih umu 17 thon dipeudeuh kemaluan bak mak dan ayah gohlom masa keulak. Meunyoe na aneuk gadih dijijib peuleumah kemaluan jih teulanjang bak mak ngon ayah, aneuk gadih nyan pungo mak, pungo. Meunan si aneuk muda lheueh tapeusunat aneuk agam-agam mak jak kuliah u Banda Aceh, gohlom na sidroe aneuk muda mak beurani dipeudeuh kemaluan bak mak dan ayah. Meunyoe aneuk muda nyan beurani dipeudeuh kemaluan bak mak dan ayah, nyan aneuk muda nyan meunyoe kon pungo bangai. Tapi na aneuk gadih di Aceh, naudzubillah, lé lah peunah lôn kalon mata lôn. Bulat teulanjang tan na beuneung surat lam kama seundiri mak bak kos. Difoto kemaluan dikirém keu cowok keudeh u Peureulak. Óh lheueh nyan di aneuk muda daerah Aceh Timu, daerah Langsa, daerah Medan, foto kemaluan kirém keu cewek, simalam beungoh dimeuzina mak. Nyan HP mak. Maka kadang-kadang neubloe HP yue 5 juta bak Aceh neupeuduek ateueh meja mak, dimat lé aneuk reuloh beungéh neuh. Beungéh neuh kan? Karena reuloh HP. Tapi reuloh aneuk buet HP na beungéh? Hana. Hana teunang mantong. Padahai mak ka dimeuzina hana pré gara-gara HP paléh mak dayah. Nyan program akan datang beuneuteupeu di droeneuh SMP ngon SMA program Jakarta wajéb pakai HP, nyang jeuet belajar bak HP lam ma keupada kheun. Nyan reuloh nanggroe Aceh biasa sebab. Maka mak meunyoe droe aneuk jih hana neujok bak pesantren padu, subhanallah, akan reuloh. Nanggroe teuh mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, mak, mulia that-that. Maka lôn bri thèe keupada ulôn cit lôn tuan mandum hati-hati mak. Nanggroe nyoe geubri lé Allah mak, cukup mulia geubri lé Allah. Pakon mak hana geubri bala di Aceh, kadang-kadang padub keuneuk meuleudak gunong geurapi, kadub di Simpang Lhèe, gunong geureuti, pakon geutunda-tunda. Ka Aceh nyoe mak nanggroe cukup mulia geubri. Ulama-ulama le that lahé mak jinoe, ulama-ulama. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, neukalon mak Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Seman teuingat nyoe. Teungku Chik di Tiro nyan putra Pidie asli, putra Pidie asli. Geujak beuet keudéh Meukah. Jak beuet Meukah. Geuwoe Teungku Chik Tiro jak beuet keudéh Meukah sigoe seunoe keurayoe geumeukawén ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Lôn tuan ulangi. Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Seman, putra Pidie asli. Geujak beuet keudéh Meukah. Geuwoe jak beuet di Meukah, geumeukawén ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Ah lheueh geumeukawén Teungku Chik di Tiro ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawén ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien. Ah lheueh geupeukawén aneuk Teungku Chik di Tiro ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien, lahé, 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 keuturonan keudéh lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro nyan. Wali bèk ka anggap-anggap lewat kah apa kapluk meutuah. Wali ulama, sigohlom geubeurangkat Sweden, sempat geuseumeubeuet pesantren Syekh Muhammad Saman, 3 thon kitab Arab. Wali mak ulama. Walaupun tadeungoe Jakarta, tokoh Aceh Jakarta ka gok bak TV, di nanggroe Aceh hana peureulèe wali, hana geubaca seujarah. Wali lam nanggroe Aceh na nyak nam droe hanjeuet gadôh meusidroe. Nam droe. Neudeungoe kukheun. Nyang peutama waliullah, ulama. Nyang keudua wali nanggroe Hasan Tiro. Nyang keulhèe wali kota. Nyang keupeuet wali nikah. Nyang keulimong wali harta. Nyang keunam wali murid. Nyan nam droe meusidroe hanjeuet gadôh. Na timoh saboh teuk wali jeuet tujoh wali péng. Na péng na wali, hana péng hana wali, geujak lét ma geujak keudéh. Maka wali nanggroe Aceh nyak nam droe mulia that nanggroe geutanyoe. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan, Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman nyak geucang bak leubue maté kafé. Kon lagèe geutanyoe tacang kafé maté bak leubue. Ipike lé Belanda meunyoe lagèe nyoe keukuatan ulama Aceh han keumah tadong lé di Aceh. Maka ikheun lé Belanda, "Siapa saja mampu membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatannya mukim." Ibeudôh bansa Aceh paléh mak, "Saya mampu saya bunuh, asalkan engkau berikan jabatan saya mukim." Maka ulèe balang di Aceh mak dua macam. Nyang saboh macam ata ilantik lé Belanda, saboh macam teuk ata geulantik lé ulama, maka geumeupoh meuprang. Ulèe balang nyang ilantik lé Belanda geuprang lé ulama, geubri nan Prang Cumbok. Nyan mantong bijéh di Aceh. "Saya mampu saya bunuh Teungku Chik, silakan." Ijak bak Teungku Chik Tiro, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue neupajoh, Abu?" "Hai, lôn pajoh sapeue meutuwah, lôn leulah that-that dan lôn tuan kondisi kurang sehat." Na ka teupeue nyak jabatan Teungku Chik Tiro, Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Watèe nyan Aceh hana rôh syedara teumui beudeueng peu, Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta, hana hubungan. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta, Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. "Peue teuma Abu ék neupajoh?" "Nyang na meuheuet lôn nyak," meusireuet nari Teungku Chik. "Nyang na meuheuet lôn nyak sie beureukiek nyang na meuheuet." "Alhamdulillah, ka hasé kupoh Teungku Chik di Tiro." Maka dimitalah beureukiek, ditagun beureukiek nyang boh tuba lam sie beureukiek nama ureueng inong Aceh peurumoh Lahuda nyang boh tuba. Maka nyang poh Aceh bansa Aceh sendiri. Óh ka masak sie beureukiek diundanglah Teungku Chik di Tiro bak saboh gampông cukup jiôh ngon kota Banda Aceh. Gampông nyan cukup mulia mak, sering geukunjong aulia Allah. Dalam gampông nyan hantom peunah lewat Belanda. Dalam gampông nyan mak geuduek rapat ulama-ulama hai teupat lé Belanda, keunan diundang Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Óh lheueh geupajoh khanduri Teungku Chik Tiro, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, hana treb lé meutuwah lôn kalon wajah gata. Gata han treb lé takalon lôn, lam tuboh lôn ka na makanan mangat tuba ka lôn pajoh meutuwah. Meutuwah, nanggroe nyoe bèk tasia-sia, nanggroe nyoe cukup mulia geubri lé Allah. Nanggroe Aceh nyoe geuboh nan lé Rasulullah, dalam nanggroe nyoe neugeukirém Quran Rasulullah, lam nanggroe nyoe neuteudong dayah peutama, dalam nanggroe nyoe neugeukirém Islam, nanggroe nyoe Ahlussunnah wal Jamaah, saboh nafas. Teuk neuk kah keuneuk maté, bék sagai-sagai neuk kaböh agama nyang kana lam goe Ahlussunnah wal Jamaah meutuwah. Lôn keuneuk jak woe bak Allah, makanan mangat kana lam tuboh lôn. Meubalek mata Teungku Chik sidroe meukeunok reukong geuwoe bak Allah. Seumanoe peugaphan seumbayang mé lah u kuburan, u Meureuek Ie Alang Indrapuri nyoe leupah lingkai mak. Lôn tuan dua goe tuan dakwah bak binéh kuburan beuliau. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk muda di Pidie nyoe meutuwah mandum, amanah Teungku Chik, amanah ulama-ulama Aceh. Lheueh seumiyueb Teungku Chik sidroe geuklik ulama Aceh peue teuma geukheun. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda, ditempoh sidroe ulama nyang cukup muhai. Muhai that-that Teungku Chik di Tiro, geucang bak leubue maté kafé. Hana muhai jabatan mukim tujoh boh keuchik, muhai that-that ulama Aceh Teungku Chik di Tiro. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda, ditempoh ulama nyang cukup muhai. Peulom jabatan bupati, peulom jabatan gubernur, peulom jabatan menteri, mama itai turi, gurée-gurée itai turi. Barô jabatan mukim dijok lé kafé keupada bansa Aceh, tuwoe keupada ulama Aceh, ditempoh ulama Aceh nyang cukup muhai. Peue teuma taboh nan gampông nyan, kana dalam gampông nyan di Tuba, sidroe ulama Aceh nyang cukup dithée lé Belanda, Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Lam gampông nyan di Tuba lé Belanda, peue teuma taboh nan gampông nyan, bék tuwoe bansa Aceh dan aneuk-aneuk muda singoh. Geuboh nan mak lé ulama Aceh, Gampông Lam Tuba, Banda Aceh. Nyang keusinan nyak di Tuba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, dua goe lôn tuan dakwah di Gampông Lam Tuba, Banda Aceh, pakon geuboh nan Gampông Lam Tuba, disinan keuh di Tuba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman lé Belanda. Maka lôn amanah bak aneuk lôn di Pidie, aneuk-aneuk gadih-gadih, aneuk muda-muda, bék ka ubah-ubah meutuwah nama gampông, bék ka ubah-ubah adat istiadat, bék ka ubah-ubah agama, bék ka ubah-ubah nama geuchik, bék ka ubah-ubah nama mukim dan bék ka ubah-ubah nama lorong. Nyan ata geupeudong lé ulama, pakon geuboh nan Gampông Lam Tuba, pakon geuboh nan Gampông Lam Pageue, pakon geuboh nan Gampông Reuleuh, pakon geuboh nan gampông lagée gampông tanyoe mak. Nyan ka peuet geupike lé ureuëng jameun meudeh le that keubeureukataan geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka talakée doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, keu kamoe neubri beurôh lam taat, beupanyang bapak peumimpin ureuëng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri bék kong lagée di Arab, neubri peumimpin ban Amiril Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureuëng zalim bi Abu Lahab. Huköm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim neubuka hijab, keu anggota DPR lam nagri neubri Rabbi beugeungieng rakyat, beugeun akidah bapak gubernur bék beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntra, polisi deungon ulama beujeuet sahabat. Nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, beusapeue pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu bapak bupati neubri beujeuet keu ubat, keu presiden lam RI neubri Rabbi beudoh nyang jeungkat, keu meuntroe malik paduka wali neubri Rabbi pikeran geubri seuhat, bék geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Keu gubernur Aceh beuseureuta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah, ya Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet keu hareukat. Bék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, ya Tuhanku, beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang mukat campli lé bapak bupati bék geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi lé bapak bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beutitem pakek jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubri Rabbi syeuruga teumpat. Neuleueng jaroe mak talakée doa bak Allah bacut. Mudah-mudahan dakwah malam nyoe geubri beureukat.